feo le nei ke lope te mo nai nai le nei fatu ya e mana tua upu o tatu fua se fai mai e lo le tamali I lana tu o lana savan malana tau tau ia le fatua o ia lo fai so se tangata ia aua ne tan mia lau fa alo ala le suma lio me o le langa le nei ma ia mana tu ia fa mua le tu I me o matato te fai awa pe e te le tu e fo I mai I o lo fanua la no lau ia aua ne ngalo o oe o le Samoa moni Tātou wifo matatalo I le tua. A umou mali atu o le pōngi sā, ua mātou wa ai o le whaalifo mai o le pōngi sā I le nei tū la le fia. Mou mali atu o le mālama o na mātou whapea ifo lea le tua, whaafitai tele lo wang le lei, whaafitai I lau pule whasoa, I sio mātou wola, a o mātou o iai. E le ngata I tonu le nei atunu, I tu e whao le nei laulangi, ia ai maise o si o mātou atunu o Samoa. E a fua mai maunga te tele se ia pā ia maunga iti, vi ia o e le tua le tamā le alu ma le nganga pa ia. Mātou te sanga whawhitaia, ono le tele o loa lofa fuai. Pamangalo mai e vai I mātou o lau whanau. Ave ia le sātau o le manu malo, pai lea matongi o la tū mau. Tā pena ina la mātou po kalame le nei a fiafi. Nei vai aso e pe o na mātou tau longo,
e nei wo mātou wo o mai le si ui o le nei tau sang au mai a lo fi le mo tātou malawa fi o nei au mai a i mātou ma ia mātou mawina ia i mātou le pa ia male mamalu o lou lava vi inga o le atua le tama le alu ma le nganga pa ia nei se ia o le whawa amen. Ia ua maea o na tātou awil whaamua i le tua. Ia ua uia lava na te taitai lo tau soifua a sio mātou wola. Pe lava o na matalia ai le tautua al si upafonga o le tae au fau veiti o Samoa. Ia mātou te whaamua pea ma whaafo i le vi inga i le tua. Langa o ia e tai ala, o ia fo i tai mua i mea uma. Ia ona mātou whaasifo lea i la mātou pōkalame pole au nanga tau tai ia e ngā luenga i tiu te mawhaiva. Ia au wale nei tu lao le fiafi. Sa e masania i le tātou pōkalame i asolulu. Ia ai peta iane ia ona ua neo lava mai ia le sunga tamaitai whaifi au ia towin ta whea sulwale. Ia au wale nei au nanga i le fiafi. Ia le ala le ua whaase e mai ai. Ia whaua watu lan tautua ia au wale nei tu lai pe o sa mātou au nanga i pe ana masaniai. Whaatalo whaatu lai lo tātou atunu. Fua mai maunga te tele se ia pa ia maungoiti. Mai se au na tofi a le tua. Ia whapena una lātou launga ina le upu. Ia wale atua malona whingalo. Ia wase sao Samoa mo nei mātai au. Ia le ngata fo ilea ia whaatalo whaatu. Ie o lo whaafonga mai nei tūla. Ia wale a tātou au nanga. La fo se meo la taumwhai atuai. Ia le se maa au nanga ma le sunga il whaatonu. Ia po le afionga fo il whaatonu po le sunga ia tula epa whaaftai li o sua. Ia o ia lea o lo whaima mātou IT. Ia al whaatonu fo lea o la mātou nei po kalame. Ia o se au nanga ili nei tūla la fiafi. Ia tau ia ina longo puia li ia ilo tātou atunu. Awatu au mahi ia awa ia se whaafufonga Samoa i tu e whao le nei lang. Ia me la lea ia pese leo ki wisi masi mai a te pelite ia malana pese ua o mai le ki wisi masi tātou te whaatalofa ai. Tu mai o tau au tu atu ia lo lima talofa Samoa. Se fofonga o tai a fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana au nanga tau tai a. Nga wena. Iti ute ma whai. Ui. Alo
Ia, o le pese lana e whaatalo whaatuai, whai mai ia ua o mai le Kirisimas, ioi. Ua tātou o nei i le o ngā tutonu o le toe masina o le nei tausanga ia le aso sfulu lima, ia ua toe nei sfulu ono aso, ia ona tātou tau nuu lola ia lea i le whai unga o le nei tausanga, ia, le mesili, ia o lea ua tātou wheilua i pēi lunga o penga te whailangi, ia mātou te awatua i pēa, ia tūlanga i pēi ona iai, ia tālofa Samoa, ia e manatu, ia o lea lava o lo o alu pea, ioe, tau longo longo atu pea, na whalongo fo ina o lakungai le vasol nei, e ba ai e fo mai se itu lo, ai fai mai o le ie le tui, le si tui fo le o sau al COVID, e te alu lai ba ai fal mai, ia wili atu i fal mai le vaanga le fai e tui, fai mai i o le fatu atau nuu mai nei, le si tui fo le o luna winga. E fōlinga mai o le alu al COVID, ioi. Ia a le tau longo mai le nā al fō mai. Ia alu e whaile si tui. Ia ua uma le tui mua lua, uma pusta e lua, a le fō usa solo mai malesi le i tua. Fōlinga mai la ona o le vai atu, e pei o al COVID. E pei o la tātou vai se mea hule, e pei o le ngase le o le fulu. Pei o le mea nā le wanga i mai nese i tu loa, ia o le mele ua iai e whai o le tale. Ia whai foi, ia o le fufonga foi le tafe mai se i tu lou lau whaafonga. Ia e mai se foi le ulu tinga. A ua uma foi le mele ansa o le COVID, o le tino ngase o le ama. Mela na o le tautua nā le tui. O le alava o lo alu Amerika o le fo o saule si tui fo le COVID. Ia o le atala nā la fo mai nei vai aso. Ia o le ala o le alu foi. Ele lei alfa tau nuu pea. Ioi, wai le fa pea fai mo se sil nei laulangi. Ai usta ia pea ia lapta inga. Ale soifua malolo ina. Ia walo soifua. Ia ai meise o le malolo ina. Ia wale nei fa ma. O lo alu pea ia matau tuana. Ia o lo iai lava lapta inga. Ia ai o le nei lava vai teimi wa mata. O na fa solo maliat. Ia a lea la o toe alia i mai nei le situi lea, ia ona ngona la ia, o le ia luese al COVID. Wa tele fo ina whai i langi fo launga, ia ai meise fo i o le nei vai tau. Ia ona manatu la ia lea, ia o e o lo maua i whaanua noanga. Ona o le wala au pa ia lea tua le ngata i totonu a inga, ia le ngata i ngase tu ngā, ia ai meise fo i o tamā matina matua, ia se ia o lava i whanau. Ia e mai se o whaalawe le maalufia. Tele fo i o whaalawe le nei vai taimi. Ia o le nai tau te sila fia. Ia mātou te tonu. Ia o atu ia le nganga. Ia o le a fo se tau mawhainga a se pese fo i. Ia tau ia ina mātou moli o atuai i nganga. Ia o e ua wha i langi. Ia e mai se o ainga i wha mai senga ma wha ma whanwhananga. Ona ua tala i leot nisi o ainga, ia ai meise o wo mai masani foi, ia ai meise o le mawhitanga i pei o na iai le nei langi, o le e moni lava o le tātou i unga lava lea, ia ai ona o le pule to atasi alo tātou li i mo le tātou wha. Ola amuia e whaano noa, a wai wha ma whanwhana ina i lātou, e ua mali liu toa, ua ma wai a upenga o le tāua. Mo'onga mai a tempeli te momoli atuai, se leo, ia se pese foi mai si fofonga o le tae au fou, Radio Samoa mai Long Beach, California nei, e lana au nanga tau taia e ngaluenga ma tiute ma whaiwa. Wha maise, ma wha ma i a inga, wha anua noa. Samoa talo sana talo nofo fa atasi lene yolanga a olene
na oe e Yehova lota wa leo leo ma oe usiwe foia tumaletani mana tua aina o fatali ua wala awina nei oe ele tupu ile langi o lau penina o oe lau penetasi Talapau le kerisiano e whaamaoni sa tina ina i puapuanga se io i le oti mapui tunga mau tina ai oli oli Fetawile lani olo oia ilota mumoni Musue Foia tumaletani Mana tua aina olo fatani Tano nofo fa atasi ile neolama aolene uvala au na oe Yehova lota wa leo leo ma oe us.
auna lele ie mal whaamaoni ulu whale maia i le fia o lo wali. Whaama whanwhananga ia ma whaamai senga i ainga ona o le nei vai tau walata mai o le whanau mai o le pepe fōu. Ia ma le tātou wauli atu o le nātau sanga. Ia ai ua whai i langi nisi e pele i o tō loto manganga. Ia, ni mea la lea, ia ele mwhai lawa on whaangaloina. Se i o mātou wa sia foi ia le nai maota ngase. Ia wai pei lawa o le tasi lea vaenga. Ia o lo whaata o to lia ai le toa tele o ta maa matina. Ia se ia o lawa i sewa o pito i tichi. Ia e mana tua pea. Ia e mai ale amatanga o le nei tausanga. Ia salu i tawina i pea o tau i whita ma whaingata. Ia awa ia ngase o le tino. Awa i lui tawina lo i tātou e le atua i ngase. Ia ona tātou whapea ifo lea. Ia uo o mai ma se i tulo. Uo o mai fo i ti ngā o le tino. A o le lu i le nā le atua. Po lava lo whātua. Ia o le mea lea. Ia e mātou te asia tuai pea. Ia o tō maua. Ia se kiwisi masi fia. Ia masi tau sanga fōu manuia. Ia le ngata fo i lea. Ia maua fo i o tau lea nganga. O ta talo pea. Ina ia toi whaafo i le atua. Lo tau malo si la le tino. Sele le malo si la le nganga. Ma o ngase umalai le nei lau langi. Ai maise o Samoa. Ia ma a inga o lo whata o to li ai. Manatua la mātou wase singa le nei aso e la atu le sifofonga o le tae au fōu radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia mai se fo i o i fale pui. Ia a wā lawa le solinga o tū la fono. Ia fulitua mai e le leanga. Ai te patau la i le sa tau o lea o le whaalatanga. Nātou te maua i le sa o le tonga. Ia mai le au nanga. Le tauta ia e ngā luenga i tiute mawhaiwa. Ia, whai mai e le pese lea a Tavanes, a Whamanifo, Whanene, ia ma James Connelly o whai mai. Tātou alalanga fia. O le vai tau, tātou pepese. Alalanga fia, whanau mai o le Mesia. Se mai alau whakau. Ole
Ia, o le pese lena a wā se singa I maota ngase ia ono le vaitau lava o le Kirisimasi ia ma pese a au alofa atu ai I lenei vaitau ia wai uma fo'i lo Kirisimasi ia ona toe teu fo'i la ia ona I pese ia se ia ulia fo'i lea tausaga pe asopo iai so soifua se o matou ola ia a le mesili ia ua atu lea fai ma gaga maua ai se toe fuataʻina ia ao feagai ai outou ma gasegase o le tino ia mea la lea ia seʻi taumafai atu ia na ia tatou fa'asalalauga ia tatou pisinisi ia amae ia ona vaelea o tatou foe ia ona alo lea mo tatou pese masani ai le o fetau ia ma le tatou itula o le ua foliga mai o le ua 5:10 I nei a matou ia ua toe 2 minute ia ona taleoleono ia I nei Amerika 5:10 le afiafi o le fa'aliga muamua ia papisinisi ia o le maaga lea le Paradise Supermarket and Store e mau ai se o loa Samoa ma mea taulima ia tala mai le asogafua ia se ia paia le aso favaile fa'afesota'i le tamaʻitaʻipule ia le atu tui vaoali'i le atu iva le atu iva o ali'i Kristo aso'au le atu iva o ali'i Kristo aso'au telefoni 73553 ia o le address lea o le 3 West Lincoln Avenue Anaheim California 928 o tasi ia o le iai fo'i ia le lesi vaenga lea o le pisinisi lava lea ka o le Crystal Room and Port ia e fa'afale fa'apitoa mo senior citizen ia mo tangata matua ia matangata fo'i ua litae mai ia e mawhai lava on fa'afesota'i tamaʻitaʻipule ia le atu iva o li Crystal aso'au ia le telefoni lea 73553 pisinisi lanai le gata supermarket store ia ai fo'i ia Crystal Room and Port ia mo lava ua mo le au senior citizen ia ma matua e pai fa'afesota'i ia pe afia maua fo'i ia se maota e pei ona iai o le lona tolu o le tatou J&H Retail Sewing o le fale ofu ma lavalava ioi e su'i ai so o se toniga ioi me taupuletasi ia faitaga ia e maise lau fo'i toniga o mafutaga le gata I Autalavou ia ai maise fo'i ia ai fo'i aso fiafia fa'apena faipoipoga me ia fa'afesota'i ana e maua fo'i ia tele ia mo mea taulima iai ula fala I so se lana ia ai maise o tautaliga ia o ie fo'i ie solosolo ia ma le tele lava o le mau mea taulima e maua lai I le J&H Retail Sewing o le telefoni 3 355 355 355 fa'afesota'i ane ia le faletua iā Tolin ia o ia lenā e mawhai ona e fesili ai fesoasoani tele mo oe le fo'i tinā ia ai maise fo'i ia o nai tinā lava ia o la'ua ona inga ia vaenga fo'i o pisinisi fa'afesota'i ane e maua fo'i se taupa'ū ia o le insure ioe le tasili o vaenga fo'i o lenei vaitau ia tautuanā le insure ioe tele fesoasoani na le alfinagalo le atua ia a iai se me tapa iai fo'i aiga ia maise o le fanau ia po le to'alua fo'i ia pe a o le taimi o le vala'au fai mai ia le insure lea e ta'u o le First Financial Security ia pe o le latou fa'apu'upu'uga o le FFS e foi le latou main product e ta'u o le IUL Index Universal Life ioe o lea la insure fai ona fa'aogā ia la ko living benefits ia mo kama ia fa'aogā pe e soifua pea ia e mau ai loan ia e mau ai fo'i ia nisi o mea e mawhai ona
au mai foi au wai lo soifua ia au insua lo soifua a lo la ia a to tongia tu oe ele aise e pe foi le o lai to faola yo e le to tongia e pe o lai o sau tu luinga le o lau lava fa so la lava fa wow ia o premiums o lau insua e foi la cash value e ye fa la fa fu se te ua maliu ia po ngai me foi ke le o lo lava ia ai pule le e pulava le tua lo to so ai e me ke ia o la veani ia e ia lale e mai a to lo tu langa ia pa I'm faio le fisili mai ona e fisili ai foi insua mo i latou e mau ai mai tu mau tu ngale tino ia ia ngase ia e ia latou me ia faina mai ai e faia le e sampo foi ia te siaki pe o mau o ngas ale pasia la oi e ia le vai la mo fa alia so son tele mo oi ai ele vai ngalon fa o le foi insua e mafai ona e maua la pe a fai o le fai assistant fitinga ai so sonia tuai mo e fa so tai ia le sunga ia pole ia foi a mata fa va tami fatilua i va fitu tasi tolu fa fitu tolu lua telefoni mata fa va tami fatilua i va fitu tasi tolu fa fitu tolu lua ia pol faltua ia seri lima o tolu lua valu fa uno fa iva lima o tolu lua valu fa uno fa iva in fa ona e fesili ai ia ona fa malama mai lola ia ma watu ia te oi ia pepa fa tumu ia awa fo ia nga solonga pe ona iai mo ia le tato vai le o le asia le o tu tanga i mai iai ia le asia le fangulangwana le ia ele to tau famtalaina wo to silafia ia tu langa lo iai le o nanga le nei vai ia ai mai se o le kulimi e ta o le Venus 28 ai mana o mia la se asia ia val au mai le telefoni le lima ono lua tolu fitu o no lua lima ono lua tolu fitu o no lua a le tali atua lau telefoni nei vai aso ia fa maalu luat lo malanga le faletua i Samoa to te liu mai se aso leva ias ia ona o ia le o lo fiangai pe mal Asia ia em fai ona fiso soani atua ia te oi lo mol koko Samoa le tate ofisa nei ia se fulu tala tau koko mai le motele sala fai fiso soani tele koko ia oi ia tupe Samoa ai fa sala lau le au onanga le tautua le sifofonga o le taia o fo radio ona o le tautua ia awa ia sio tātou atunu. Me la lea ia e mwhai lava ona e sumai sifulu tā la le koko Samoa. O lo ia le pepa o lo mātou whaatawina le teimil nei e tau o le meka. O lo tau silafia ia le pei ona siampini mai nel tātou au taito o fitu mai Afrika. O leo ia o lo iai e uma New Zealand i soso o mai lea mai nei a tātou msalu po Februari. Ai eleo a fo i hostinga ele matou letio nei ia po lo iai la tau wa uma ona ta penaina mo nei fo i tausanga wa tu pe ia i la tau a sa o nanga le letio nei ia me se fo i o community ia en fai ai ona fa o atu pe se me alo fai pe ona masa nei tausanga uma e fa o atu iai i tamata alo e pe ona o to silafia me la lea fa tausa pepa meka ioi o le te mau salu po i anuali o le ase iai ia a o se lenil na le te vai te mai tau mai mo tau silafia e uma fa manino atua pe o le tausanga sa tufa umai ia le ta iafe te utusi ia awale au ta alo me la lea ia tau tuana le meka koko Samoa ma le Asia telefoni 5 tolu fitu o no lua. Ia mal tātou whasalaunga muli ia vaanga lea ta o le viti science ia po le faltua foi po le tamai tai leo viva sua lalo ulu lo whamautu lo na ofisa au tu i North Dakota ia mau ia foi leo na ina le nei businessi ia pe ona iai o le emaili o le viti sign 21 @gmail.com ioi
O lo iei o lātou la lapo ofisa South Bay, Long Beach, Orange Country, ia area. Io e oi nā o lo iei o lātou la. Telefoni le 502, ia le telefoni, ia e mwhai ona e maua ai, ia viwa 502 tolu wal fitu, fitu 5 wal fitu. O lo ngalue ina po la, o le nei fui company, o lo whai ata, ata fo ie to e whaal mātango fie ata te wai whale. Io e ata te tele o ainga, ia meise o ata o whai puiponga, ia o ata o mafutanga, ia po ata fo i niaso whanau, e mawhai o na sen ia o na teu lea ma au mai, e mo foi pine pe o pine ia o maliu, ia mawhai o na au na e tele to e ngā pine, ia ai meise o penas, tam ke kele ia mo penas o lo iai, ia ingoa wā ia aso fia, o aso o maliu, ia meise foi on wha unga, ia po ni aso o ni wha ulfalenga po a iai uma po ni mafutanga te tele whai, ma whai o na late o whai a inga ia penas, ia malea ni asla, ia o lea ua maila o pine le sa whai ai, leo te utangai mai. Pine la le ka le ne at ia ko vai mai o si fofonga mala ia mala fonga fia na ia o le tautual na matou ia malesi tu e lua lai tu el pine le lesi tu le malesi tu le po fia lava la ta ka alu el pine le e mau alu ata itu me lua mela le niats ia na fai la ne fa so tai ia le faltua ia viva su ala lu telefoni le mono lua tolu wal fitu 5 wal fitu ia la muli ia le IPS security lato officer Santa Ana California ia lato lipule i Los Angeles o Nonu Las Vegas o San Umi San Francisco filling out o te Florida o Williamu fa so tai le valu fitu lua o tolu fa no tasiva valu fitu lua o tolu whaono ta siva. Ole lato o nanga ia o lo whapena o na lato tautuaina e nisi o konseti e pe Coachella o le CTC ia e maise o nisi lava o whawhia fianga ia e o lava stadium o lo whapena o na iai lato o nanga ia o le sunga e ona so ia fo i vaanga o le company David Sai ia maleli o moe tai masina fa se tai ia fia mo nga luenga nei taimi ia o lo tele la tu nga luenga o lo fanga solo ia awa lava ia le nga ile au nanga ia awa meta security e pe on fa salau natu ia na ia nisio tato business nisio fa laulo atu ia nisio o fale o loa ia o weha o supermarket ia mai se foi o nisi o nanga i meta ula ia mai se foi o le fatino ina o meta wata manisi o tulanga ia male security ia o nanga lava ia male insure o nanga lava ia tama fanau o tamali ia mai se fale tua ia manisi o fanau ia wale o nanga a tato mai Samoa o lo fa pena un tautu ai i tutonu o California nei ia manisi tu e pe ona iai ai manatua pe o lo tu tele i latou o Samoa ia o lo fa pena ona iai la tu business ia wala au mai ha o mai ia ma mai sin tau fia lolo ia fa sa lau o tuai ia fa ia fu sa matou au nanga ia e fa lau loa tuai e pe ona iai si fofonga o tai au fou radio mai Long Beach California nei ia malana au nanga tau taia inga luenga itiu te ma faiva le pesela le fai mai aviela sawa le vau ia le la se ta mo atu le pesela Luisa fa mausili ta lofa Luisa ia le pesela le pe ona e fai mai le nekwisi masi o te mana tu ai pe oi ia pesela tau alpini lea le ataina atu ia awa ia le moli mana o mai Luisa fa mausili ama ai le ia on tatu lea le tatu pese lea walking around the Christmas tree ia ona so atu ai loa la ia lea manisi o tatu polkalame ia wa aso whanau ma aso fia si fofonga le tai au fo radio Samoa Long Beach California nei malana au nanga tau taia inga luenga iti ute mawhai le nei Christmas o te mana tua pe oi. Le nei Christmas o te mana tua pe alaba oe.
mana tua pea oe ilene kirisimasi ewe ina faingata wa Mesia o folinga patata se ai lo fatu o Yahweh tafia ai atu atono e ya ise aso Italiai ola utatalo mana tua pea oe ilene kirisimasi ewi na faingata eleva aya ola uata watata Italiai ola utatalo mana tua pea oe la upele ilo ulotoe e malingi loi mata le mana mea se ifai mai setala tavia fusi atu Sule Mesia le tauno ungalea laluenga I umale manuia aole au fatali pea besa wafe ale manamea atono setala tafia opo atu mafusi mai oe emanie ailo ulotoe ene kirisimasi o te mana tua pea lava oe ene kirisimasi o te mana tua pea lava oe ene kirisimasi o te mana tua pea lava oe
ia o le nā le pese a walofa ia Luisa whaamausili ia a leo le atala atu a tātou pese ia le pese la le whai mai walking around the Christmas tree ia o si mai a lau whaafonga si whafonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga tauta ia inga luenga iti uti o mawhai Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Esa fifia, sivila ia, wafio mailimisia. Alalanga, maoli oli, before to ya teia. Bedele, ole kirisi masi, le navalo ia. Fale o manu, se ala malalo, nafano wai oia. Tato mole amanga ole fia fia, alleluia. Yesu le uafano mai, ole tupu o tangata uma. Bedele ole kirisi masi, le navalo ia. Fale o manu, se ala malala, nafano wai oia. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. ia o le pese lena e tatala ina atuai tatou aso fiafia ia a le pese lea a Luisa Pouoa ia o lea o le ataina atu ia le pese lea sa e moli manao mai ai ia o Lucia Pouoa ia o lea o le ata atu ia le pese lea sa e moli manao mai ai sawi o le whapeo Luisa ia a Lucia Pouoa whamalulu atuai ia o le swafa lea. And may to God be with the glory, great things he has done. Yeah, and Peselena, si whafonga taia fo radio Samoa mai Long Beach, California. Praise the Lord.
Ia, o le pese na mulmana o mai ai ia le Rosia po oa, ia lea ua taina atu. Al teimi lal nei, ia o lea o le atatala loa tātou pese mo aso soifua, ia o nai aso whanau ia o taunu mai, ia o le fionga ia mulianga tele, tawete tusani, ia mai le falitua ia Elena, i Samoa, ia me se fui nisi o ainga, ia ai mai se foi o ainga i Australia ma New Zealand, ia ai mai se tutuila, ia ma Hawaii, ia mai nei foi Amerika manu ia tele lo waso soifua muli ala wa fionga muli ang tele tawete tusani, ia mai le tina ma nisi le ainga, ia ai mai se foi tamama tua, ia ta ele sapio, ia pe ona iai, ia ai me se o lesi ia so whanau sunga whaifi au, sunga lau whawhengainga, ia laki moe moe, ia mai ia si moe, ma le whanau ma ainga uma i New Zealand, Australia, ia ai me se o Amerika Samoa, ia ma Hawaii, ia mai nei Amerika, ia manu ia tele lo waso soifua lau sunga i le whaifi au. Ia le ngata i leo le tele o i lātou o lo whaelunga ina o lātou waso soifua. Ia o le peselea mai si ufofonga o le tai a fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei e whamanui atu ai o tō waso soifua. Ia le ngata i leo lana au au nanga tauta ia e ngā luenga i tiute mawhaiwa. Peselea pe on whata sangainga mātou whapea tu ai Mary Boy Child and Feliz Navidad. Happy birthday. Yeah. How Jesus Christ was born on Christmas Day. A man will live forevermore because on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels
Mary Boy. Yo e Mary's Boy Child. Ma le Feliz Navidad. Ia le pesel nai whamanuia tuai o tō waso soifua mo I lātou o le nei masina o te sema. Ia po le nei fwoi vai aso. Ia o aunga lawa o le Christmasi. Ia manuia tele foai e le atua nisi aso se tele o lo tō soifua. Ia awale lumana e pe o nei ai. Ia na mātou manatu la ia lea ia. Tau lawa o na o fwoi nai pese o Christmasi. Ia ai mai se lawa fwoi o nai anniversary. Ia ai mai se fwoi o nai aso whai poiponga. Ia po o nei fwoi vai tau o pāti o aso fia. Ia tātou fia. Pe pese maalalanga. Ia tātou waulia. I whanau mai o le pepe fwou. Pe se la lea e mōli mana o e watu ai se leo fwoi o nanga si ufonga o le tae au fwou radio sa mo I lātou umo whaai longa so se aso fia le nei vai aso. Whai mai u whanau le pepe mai a sui malo wele. Si mai a lau whaafo. Si ufonga o le tae au fwou radio sa mo mai lau ki te California nei. Ma lana au nanga tau taia e ngā luenga I tiu te mwhai. Sa
ia whātua tua i lona sua wha. Na whanau le pepe i oe. E sel mānei au fo i o ia whātunga. Aso fia fia. Maua le pāti whaalongolongo. Tā ua upu. Ia e maua i fo i le o i au tohu. Langona. Ne tā ua o le aso ki wisi masi. Maiki. Ia o le pese lea na e whātalo sanga mai ai. Ia whai mai o le pepe ki wisi masi. Ia mai le Wina Records. Ia. Pes mo mana ole a Maiki. Yoi. Ha mai mia mai ai ya me se si fo fonga ta ya fo radio sa mo mai lang pitch ya. Tau ta ya inga luenga i tiu te mwhaiwa. Ya mani ya tele ia te waso i fo masa fia. Ya, o le pese le na, e peo na mol mana o mai ai Maiki. Ya, a le pese le alofa en fui mono. Ya, malie o pese ia palangia Elvis ia malvanga ia ele mfai o na tatu. Mai e motu ai el tatu fasalaunga. Ya, le usa ili atu lava ia lo mana onga
alofa e na fui mono Blue Christmas e awalofa ai I sio uso ia ai maise o nai o tuangane e to lua I Utah ma Hawaii ia o leo la tai na tu ia ai maise lau mana mea le li I leo NS ia Charles ia le pesela lea fai mai alofa e fui mono e awalofa atu ai Blue Christmas. Si fonga tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana au nanga tau tai ia inga luenga I tiu te mawhaiwa. That it is. I'd like to do my favorite Christmas song of all the ones I've recorded. I'll have a blue Christmas. I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here. When those blue snowflakes start falling, and there's when those blue memories start calling, you'll be doing alright with your Christmas of white. But I have a blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. You'll be doing alright with your Christmas of white. But I have a blue Christmas. Have a blue Christmas. Yeah, morning alofa. Yeah, Christmas, two Christmas without my family. Yeah, morning. Le mfai lava whaangaluina I el Kewisimasi. Yeah, pe a le mfai foi ona mafuta. Yeah, ai meise o a inga I pei ona iai. Yeah, le mea la leo le ata atu tātou pese lea ua whanau o le pōpa ia. Le pōna whanau wai Yesu ma ia anseto whale moe. Ia leo le ata atu tātou pese na ia mana tuai aso fia le nei vai tau aso fia uma aso whanau ma nisi o aso. Ia o le pese le na le pōna whanau wai Yesu. Ia mai se tasi fo I o li walau loe lan whatunga ani seto whale moe. Si fonga o le tai au fo video Samoa. Ia, lea la se tau whai atu langa o lea o lo whai lava ma tau whale tunlai titi mai. Ia a lea la se ta atu tātou pese lea o le Gotta ride. Ia on sai mai. Talo no lea wa se tau ia o le tulangal na pe ono iai ono le tau tenga mai el tātou ia ai ngā fuli ni teimi wasa iai te o tātou tal noa fui ia tau awatu ni nei manatu ia mai se foi o le nei vai tau ia ia ai wha malulu atu o ia ono
o pasalunga nei e tawan fai tete tātou anga e isi fo i musika ia le au anga pe pesele a Elvis Ilian tātou nei ia ono lela ua pei ua tau oso mai ai ia le vanga lea a le Facebook ia po le vanga fo ia le YouTube ia ono pese ia pei ona tai natu ia e masalo lava ia le fai lava ona le lava lo tau fai atu ina ia whaawa wai pea ia tūlanga pe ona iai ka tātou po kalame. Ia ono nisi lava fo i o mataupu, ia e au ili atu le taimi mulmuli, ia e pei ona tātou mana tunatu ai le nei vai tau, ia o le ua o mai le si ui o le tausanga. Ia ona manatu la ia lea, ia e tātou te le mwhai ona fo ia tūlanga ia. Tau lava ona tātou sa ili pea ma tātou manatu. Ia e le mawhai fo i ona pe ona matu eis whamtalanga. Ia e le mawhai ona mātou tau mawhai ina ia tau fia ia lea ia tatau. Ia e pe ona tau mawhai atu ai fo i ia nisi fo i. Ia ona o tūlanga e pe ona iai ia le wha moi moi. Ia ai ona le leo le alua tau sango tātou whai ngā malo. Ia o tele fo inisi me o tūlai mai. Lea lava o lo tātou ai pe iai. Ia o lea lava o le o mai le tausanga lea la umatu nei. Ia ele mwhai lava o na ave esea. Nanga o lea fo linga mai. O lea lava e manatu fo ia le sunga ia sailele. Ia o tātou le tāpā ia suafo ainga. Ia tunga sailele malanga vaenga lea le hei tau pipi. Ia pea o lātou lea o loo iai le whai ngā mālo. E whai mai o le whautua matua lalo. Ai leo ni whautuanga matua lalo. Tātou whaavasenga ia le mea tau o na tātou iai. Ia e manatui tātou te mau ai se toa while mu. Ia e pea o nā matu nei taimi e leo se mea o le lei. Ia ma tātou wa ai pe iai. Ia o lea lava o loo iai. E tusa le upu le iai. Pea o lea tau e tau mawhai lava ina ia tau te e mai. Pea o lea lava iei lea ngangal na. E pea fo lea le whai mai ia. E tau o na whapea mai seitu lau. Tau whapea mai atu la epa ma le atu nu. E leo ia o se taita. Ma o ia o le vaenga o le heita pipi, a lang tau noanga ia le pe ia tangia mai ai. Le a mai ape mai ia, tau whape mai atu la epa ma le atu nu, o len tupe, ioi. Pe whape mai atu la epa o se sele mea lea i tatau. E le toi pule ia sa ilele se whai ngā malo, ioi. O le whai ngā malo ia la lava ualu al whai ngā malo ia, ioi. La ua se e mali el whai ngā malo. Tātou titilo ai le si tu o le whaata. Wa aliu mai le tu o le whaata le tua. Matua lau papa se tu lau. Ne winga lau tua ina le iai. Ioi. Pe o le talafoi le awa le whai awa nei amana ia le pola e motu i tua. Ioi. E pe o le nā le anganga o le tātou te tilo ma wasai iai. Nanga o le whai mai, kau whape mea kuila e pa ma le tunu. O ia o nganga le kungu. E whisili na. E tau na malama le iai o tātou atunu. E le sa kungu a kuila e pa. O le atunu a Samoa. O le atunu e tofi. Ioi, o le atunu e whai tofinga o le tu malo. A saunua ngai a le mai lunga o penga tu whailangi. O pei lava o ia le e whaasino atu e pei a whai aku kako e pei o ne hai. A la le wātangia mai nei. Le wā mata o na tau maua mai. Ai atu lai nei le ofisa lea mea lea ka o kika lea o whai nei. Tālo si al whai ngā malo, wha malu lua tu al whai ngā malo, wha tau nuu le ofisa na. So e mai nisi so awale mai en kanka i so tato i tato ia e popoto fo il tato atunu. Aya, so aku ale mau aku nisi New Zealand po Australia vaku i Amerika. Yoi. Kama ia ngei e vaku sao e sua kama nga pe ala FBI.
me nengi ainga nei lo fo ela tu paual me le vai sao tilo sao va ai le me fa ton fola wai me le wai isi o tatu o tu nu o pei fo le o pei ole se va ai ai ata itai le nei tai se o pei fo le pei se me ia va le fo to sao no fo la ne la fatal no anga le ma ne sui o TV tas a fesilia ia le te fai atu e fesili mai ia le asunga fua e taua i e o le sa ko mai fo fesilia pia le walu a ko sa ve mai anga le café se swa u mal mel se fa mo le swa su mal mel ile un swa mai le o pe telefono ma tu le fo into ngana ne ai ole mele atangia mai i le fatal noanga le ma tilo ia ne fai mai ua faonga ele fai ngā malo ia tupe ale malo ai te tauna mai tupe fa ai koe saumulmuli koe la vea ia pe akako pe auto ma ai tino ia e mai mele le fesi ia koe la vea foi a fesi le lankama le la ke sa fa pe ngala o ko fo inga i me fo lenga mako sawa i silala la wa koe u kia ia pia kala fo le wa koe puale va au tia ia ti se tulo wa koe kau ia ta vai la le e foi mengi o me ave kalu sa vai fe mai tu pe ia o kalu sanga la ia fa funga mai la ia ku pe le mai fa awala mai fa ia meio polo ke kia ma mele sa fai la foi nga malu ale la fai me o muli ai nei la ia le vanga le se le ai e o muli ai le fa tu ile tu sa mo o tasi o ile fai nga malu le ai le tu la i mai fa tu fai nga malu fo le lo ta ia le fionga ta mai ta i pale mia ile o muli ai na su ia la to ia fai nga wa umana ta watu le fa vai yo wa umana ta watu le ta yala wa umana ta watu me o le asava vali ai ni se me foi ngofi fa se fulu malus ful tol le anga fa ya ko es ful mal fikko sanga su fikku le sui ai ngel ngofo inga le ngofo inga lo ngofia le sui ai ngi su fikku sui le tu ala langa sui esa sui ina ia fa saulo ni te tu ele tu sa no ai au mai lo sa va vali la finga malo le tu lai mai e o ko ke e o tu e vai ale o lo sa ela va ma vatu lava io le makuku ala lo le e no ia fa fingo fie mama ya liliu mai wala vea ka wolo ya ko fa fonga e lang sa nga lenga fangi e mai o tupe ia nga e fa kalsanga e fa nga mai la ia le ave fa e polo ke kioa o fa le onga mai o kupe al malo e leo se kupe kuila e pa ma se kupe le cha pipi o kupe a mai fafo e a mai e nga lulu e ai fa nga malo nga lulu e ai ina ia tina ai ese ia kupe ia mai fa e polo ke ki o awala o fa le onga ma me ia le ale wangi mo mai fa mai a mai kupe ia pe a mai nga mai la ia fa ia me nga a be fa ia fa le onga ma me ia wa tina sole ia le ala mo kwa i la vea ele ala o lo ko ka ko ia winga polo ke ki nga mai o fe ala o alu ia kupe ia le mai a fai o mai fa kwans o mai fa long o fe ala o ia e facilite le alna e tau mai ia tatu ia le ala o ko u ki ia i facilite nga saulo la ia o le swasu ia o mele kafe le swa o mal mel na manino sole o le lo ala tu langa o leo ona o leo a matatu ona tau a watu tatu po kalamene ona ua tau mawhai ona o le tau whai al tatu ona ua whai se tai o le
o le tātou pokalame ma le taumawhainga o pese ia lea lawa a matatu le tātou pokalame nei o vai whanua. A le lei, tātou se e lola ia lea anga i tātou tala i vai whanua, ia o mole pese mule tawalunga i tātou whamoe lea, ia tātou se e lola ia i tātou tala ia mai Samoa. Ia peo le na, le ala wa mai nei tupeia, ia le ala wa mai tau wat nei ma tātou wa ai ai, o whiala ia. Le ala wa koe ukia ia, le ala wa koe ka umai ia, o mea sa whai e whainga malo le kongai. Ai musa ka whainga malo le o tuana, e pe whai mai, o le whainga malo le, ioi, le sa, ai se o lo whai mai, o le mato whainga malo sa tu lai mai me le, whapea, ioi, au mai tupe, mo ko wa aila le kele o le mele ua teu tanga i sa mo le tele o le mapunga le o mapunga mai e nei. Ia pei fu se tasi fu o te mali e nau teu sila fia. Ne le umatua tele ale saula tu. Au ia fo le kaka le hecha pipi. Ei, ai ua le nga fatia ia, ona ua langona ia, ma kaulonga fai, nioi, tauna, nioi, tauna failo na leo. Ia o mele ia lea la wa to le mai lea la ta atu le pese lea an seto falmoe ia ta walunga tu ai loa ia to fa wau lola ia lea pe mai ata tu tala mai vai panua me la lea ia va sofia ne tem ia le po fa na u ai Yesu pese lea an seto falmoe ia si mai ala fa fon ti fo fon al ta ia fo video Samoa mai Long Beach California nei malana o na ta ia ingal venga i tiute ma fai.
Ia le po na whanau ai Iesu se tasi leo li i a whatu pese fo i walau i loa ia le sunga lea ia anseto whale moe malana pese le na ia e mana tua i le po na whanau ai Iesu. Me la lea ia lea le ata atu le pese lea Sarah Smith. Ia, whai mai ia e len whai lava o waitau a Christmas. Ia, e whai mai wanti. Yo! Yeah, man. Oh, Tell me. hey, Samoa. Listen to this. Solo ilma awa o koi pisa le ba o se e pu le masinga fa sa bili a wa te fia misa nge e pa u ile ma kila kila pa ai la o ko pa u nge ngalo o wa so le le lo o mi aso te fa ka u o i o manga o te ka ko va o le malanga usa so Ole ulua ita sala, ole alo o mataafa, ole tama ita ipale mia mua mua. Umatula I osela mea, awaso talu manai, Samoa malela lola. Ola mai angale fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia I makua I alu alu alu. Sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Malole toa malole tau malole lofa, itanga tanu Samoa, ilela lolangi atoa uho. Una ole tangi mai dala, asusu ele fama lama, ia vai atu ile tunu ue pele ile patu. Oi Samoa lofa asino mama, Samoa la pele lofa asino mama. Lama ia ngale fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia I makua I alu alu alu, sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Ua mali e mataeva ai, utalina e fia faalo, ia saunoanga I le mau te fono e le tau selu atu oi, o oe ua fili filia, o uina tau safia, e loa le tupu ianga faatupu, watila ia. Olama ianga le fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia e makua I alu alu alu, sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Ole malo lea na malo ia e o tama tua male tusi pa ia, taufu alea uangi angia ai ai la ia si o tama luia Samoa lo unoko Samoa lo upau Samoa lo ukingo Samoa lo ufaku, alola ia I lau whainga malo, ai ole a o paki mapu. Hey, hey, ho! hey hey Ho! hey hey Ho! Kasi! Sau! hey hey Ho! hey hey Ho! Hey, hey, ho! Kolu! Sau! Olama ia ngale fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia I makua I alu alu alu, sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Olama ia ngale fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia I makua I alu alu alu, sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Olama ia ngale fia fia sanga I maila ia, sanga I maila ia, sanga I maila ia, watila ia, alu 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 ia I makua I alu alu alu, sanga ia nela ia, sanga ia nela ia. Ia pesel na pe ona walofa mai ai ia Sarah Smith ia na watai natu ia pesel le ates ioi e au o pea oe ia mai le puni alava e uma lolea ia tawalunga lolea ia leo tātou pese aso whanau ia tātou se eloa ono lea wa o mai taimi nei wa ono lima sultoro. Ia si mai alau whaafonga si ufonga tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei lana au au nanga tauta ia inga luenga iti ute mawhai. Sawe! Susuele tusi,
famoni la pea ianganga mai se oli I will you twaina ele losi losi male e onosi manatu ile alope male fui fui dine na fana nau iai na fiu itau masai umale atamai liliu fai fai Auro pea oe mai le puni a lava ya pese na pe ona moli mana o mai ai ola tau lunga loa tātou pese o aso fia ma aso whanau i le nei taimi whai mai le ku se masi fia mai a ti vai ami tuanai si wafonga o le tai au fou Radio Samoa mai lang pizza California nei malana o tau ya e ngā luenga i tiu te mwhaiwa manui a tele o te waso i fua maso fia asi o paanga ta i a wisa uru panu i ane mai Las Vegas huia ui Pepe se male fia fia ile kirisi masi ua e aulia ua wafana mai le lave ai o Yesu le livio le filebu
Krismasi fia ioi fai o tuai ia tātou vaenga ia o pese aso whanau maso fia ia melea o le a whaafunga mai i tātou news mai Samoa ia o le a fui se me ua tupu ia o a fui me ua tutupu ia ma o le a tupu mai le a fionga ia pol faltua fui ia le lua amesene Danielu ia usi mai a lau whaafunga. Fatala fatul si ufonga tai au fou mai pia mana tamua nei fo itula. Ele tau su e ani faafia ngai ave iai a inga mawhanau ai o malo asia si mai le vai sa fou. Le u failo mai el pulenga o tangata fao mai i Samoa, le Samoa Tourism Authority, le STA, le lato por kalame moa so fia o le kilisi masilua o lua. Ai usi mai le faafonga le sunga whanai o le pulenga o tulisi ma le lato tapenanga. Komiti foi neo tatou tapenanga o le pamoe ia wa tatou por kalame o Krismasi ia mo tatou whanga solo tuai i le vaenga hoi lor whawhilo ai ma le taunu mai o le ua oro tolu ia i tatou vaenga hoi o fireworks po tatou me whapawha ia miso whawhifianga o le a ia o le ua matou a wai foi ma miso o sui tā ua o tatou komiti ia a walawa le tūlanga o le saunga le mu ia e mesi foi o le marupui puia le lei o tatou whawhifianga ia e mesor fa mo le alo tuel tanto malo mo le sila fia ia o tau whainga wane al tanto komiti ia o lo tanto iei lama i tūlanga hoi leo le whamana tuino le tanto wonu siputau sanga o le tanto utunu ia o po kalame mo whoine ia o lo awa i uma i tono o tanto fuanga nei o le wonu siputau sanga ia o le lawa iei le fuanga komiti o le aso rua sipun maletasi o le vai aso poule le aso ruru ia e whaatino ina ele tanto usavali ia o le savari tele le nei a matamai le i vai singano ia o na whaasolo mai ei ma mauta o le malo e awale tala ina lo ia o tatou whaafifianga o le Krismasi ia o le ua whaingoina o le Christmas on the Waterfront ia o le por kalamele ia o tu fatsia tatou komiti nei malpurenga tangata whao mai moa ia awala va ia se vaenga ia ngai me ele tatou utunu ia o tatou wainga o malanga mai foi fafo ia e asi si mai Samoa ia awa yese i whaafifianga ia poni vaenga foi le a ngai ia e mai moai ia o le tu atu le manoe le tatou komiti ne ia sauno foi le tūlanga ia o le saunga le mūrau tele ia e meise ia o le malo pui puia o tatou a seta ia ma le tūlanga lama leo le a mio pulea ia mani whaalawe lave tupu mai le aso luasun mal tasi luasun mal lua mal luasun mal tolu ia o le a whaatino ina ia tatou ia e tatou tele ia nga ia tulea i le aso tolu sun mal tasi ia o le aso le whaatau nua ia tatou fireworks po tatou ne whaapapa ia e whaafeido ia tuaile i le tausanga fau O le au sa vali o le aso lulu, le aso luas frutasi. E au fia imtanga ruenga o le malo, wha la poptonga tuma o timtanga ta umalava. E fia sa vali le a fiafile o le aso lulu, mai a pia, ma nga i mailu mama o tole malo, ma talai fia, ai o moli kilisi masilua o lua lua. Ina ia pūlea le leita i fauta aloa lutato tunuu. Ma ia iei se ta avale whaatino i ngā ruenga au nanga le APS, po le Animal Protection Services i Samoa. Ma se latou ta avale ambulance. O le whaonga ina le nao le tupe fitu suli mafe, balu se lau le fitu Amerika. Po o le lua se lau le tasi afe tupe Samoa. O whaamaunia mawhaiai se saini ngā lima le Stofield Vansonei. I le ofisa o le malo Japani Samoa, i le vā o le ambassador malo Japani Santa Kesuke, masui o le APS. Masafa pena fo ona saini fa tasiai ma le sosoani le a onga tulanga lua Samusu. O le onga Samusu e tusa ma le sela wiva sfrono afe. Lua sela wiva ono tupe Amerika. Tusa na ma le lima sela lua sfuru afe tupe Samoa. E sosoani i le komiti le faungo se fale a onga fonga faltasi. Valu potu a onga. Ma le potu e tasi mo fa ya onga. O le proketi lea ia saonga le muum soifua maloloina si o manga o fana wa onga. Ma ia si itia lea o oina o whanau ai au nanga mota mai tia onga mawhaia onga. Wale ai se aveta avale le minister mtanga luenga o whaamsinonga le fionga mata mua vasa tipulu whana. Ina ua whaamawai whaafua se ila na aveta avale le sunga lau fika loli. O lau fika loli wa toe fo iei nei e whai ngā luenga le mtanga luenga o leo leo mwhal pui pui. O la ngā luenga le nasa iai a o le i whaamawai whaamalosi ele pulenga taluai o mtanga luenga o leo leo.
Pe ta ia tātou sa ilinga nei loa ai. O le whaiunga le vai aso taluaina whaatoa whaailoa ai le abta abale, a le fionga le minista, lona whaase e atu i le ofisa o leo leo. Ae o anga masan yai, e ta ilua vai aso e tau o na watuai se tala i le pulenga, ae su e se ta sienga lua i le avanoa. Pei ta ilfa alawi loa le fionga le komisina o mtanga renga o leo leo, le sunga au apa aulongo i tino Filipo, o le aso fito o te sema lua o lua lua, o iei le tātou kopi. O toe wala awa ilau fika loli ilona tō finga lava na whaamawai whaamalosi o ia umia, o le leo leo satini. Maleali leo leo ia pau na ofisa, as a constable, ua ave iai le lua vai aso, e toe whaamasani iai ila ua ili ngā luenga. Wa tu ufoi ile ali satini ia lau fika, le lua tau sanga e ngalue ai whaavaaia. Ma ia tau mamao mai le solina o se tula fono i le taimi o lo ngalue vaavaia ai. A maua o afia sol tula fono, ma whaamaonia o whaate aloa lava. O le sunga lau fika, o le angalue le vaenga o taavale afi, ai constable pauna, e ngalue i le vaenga o nangalau tele a leo leo. O le asulus fultolo te semai amatai o ngā lulue le toa lua lea, ia la vaenga, i le umai o le lua vai aso o toe whaamasani ai, i le mtanga luenga o leo leo. Ai o le li leo leo sa tini ia lau fika sa whaamawai me le mtanga luenga o leo leo. Mga lue le LTA, whaasolo ne ai ave taavale le minista o whaamsinonga, ma toe whaafai ngā luenga tuai nei le ofisa o leo leo. O anga masani ai le mtanga luenga, o se leo leo whaamawai, a whai e toe fia fo iatu i ngā luenga, e toe alu lava i le whaasolonga e pei fo i ona whai a isi leo leo, pei tai. O le sunga lau fika uanga lue ai le ofisa o leo leo mo le lua vai aso whaamasani, ma toe maua lava lona tō finga nei ai, a o le i whaamalo sia e whaamawai. Tautua ale si ufonga tai o fau mai Samoa, ia tamuol nei fo i aso, a manuia tol manga o toi. O le nā o tō whafonga, ia inisi fo i o mea ua tupu, ia ma ua tupu, ia mai o le atupu si o tātou atunu, ia a ua taulamlama whaiu, ia le nei tausanga, ia ma tātou savalia tausanga fau, staimi i on toe wha watu awili ili la ia lea ia e pei ona saunua i ai, ia le whalitua, ia po le awhionga ia le lua amsene tanielu, ia awa fo il whaafonga si o tātou atunu. Mea la lea, la tu e watasi a tātou pisnisia, ia ona watu la ia leo le tātou pese lea, ia ona whaawau la ia leo le tātou talnuanga, e pei ona i ai le taimi ua sola. Painga mua ia e pei ona whaasalau inatu, ia o le tātou Paradise Supermarket and Store. Maua so se o loa Samoa ma mea tau lima, tatala, mai le aso ngafua se ia pa ia le aso whawaile. Whaapseo tai tamai tai pule, le atu iwa o lii Kristo aso au. Telefoni fitu tasi wha, 5535 o lona tuatusi, tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Oi nai te mawai il telefoni lea fitu tasi wha 5535 i el tātou supermarketi lea e maua umai se o loa ia ai mai se o mea tau lima. E iai fo ile se lātou vaenga o le pisnisi e kau o le Crystal Room and Port e wha lātou maota fo i po whale whaapitoa ia mō lātou ua mātutua po senior citizen ia matangata li taia ia mpain whaapseo tai elta mai tai pule pe on tā ua telefoni fitu tasi wha 5535 ioe ia e te fasili ai ia le atu iwa o li ia Kristo aso au ia a leo na fo ia wala au lua Kristo aso au ioe pea ele ia e mwhai ai ona e maua ia le tamai taipule ia e mwhai ona whaaseo tai ai ia awa le Paradise Supermarket and Store ia ma le Crystal Room and Port. Ia le tasi leo vaenga ia o le J&H Retail Sewing o le whale ofu ia malava ia tele foi a lato foi te unga ese ia e maua i se o se tua ngā tōninga puletasi i e whaitanga ia e mai se foi whaina sui e foi tōninga ia e wala au i le whalitua ia Jolene ia po le maua i foi ula whala ma se o se mea tau lima lava maua i tautalinga mātanga o fie tautalinga e whai le ipu popo ia manisi lava o mea sisi e tau te maua umai i le whale le telefoni
tolu tasi o tolu lima iwa tolu walu lima fa. Tolu tasi o tolu lima iwa tolu walu lima fa. JNH wi te o so. Ia, vaenga la lea luna lua, ia se tasi leo tātou insua, ia tau o le First Financial Security, FFS, lātou main product, IUL, Index Universal Life, e maua o mai, ia nisi o insua, ia awa lava, ia le lauso i fua, ia e maise foi, pai foi on a loan, ia ai maise foi, pai on au auna, ia te oe ifa lave fa fua sei. Ia e pai foi on a lātou whaia insua, ia awa, ia ngase tu mau, ia mai lava ua o iai, ia ngase tu ngā e pe ona. Ifa fsio tai, tungal whaifi au, ia mataa whawa, tami whatilua, iwa fitu tasi. Tolu o tolu wha fitu tolu lua, pol faltua ia asawi, lima o tolu lua walu wha ono whaiwa. O ila ua ia mawhai o na soaswani mai, ia matau atu ia te oe le tā ua male au ngā le insiwa, ia manisi foi au nanga e māsani ai. Ia o le tātou Asia, pe o le vai lea, o le Asia, ia o māsani ai, pe o na o lea ua whasalawina, ua tele ina lau i loa i so se tue whale nei lalulangi. Ia ai maise foi, ia e mwhai o na whaasio tai mai le ofisnei malana cha foi lea, e mwhai o na ua e tau o le Venus 28, ia manisi lava o isi vai fou wale Asia, e mwhai o na maua umai nei, telefoni lea 512, tolu fitu o no lua, mo le nei lava vai aso, ia aweti wala au mai le vai aso lea, o ia o lala ua maua e mwhai lava o na e wala au, o lala e mwhai lava o na tali mai faltua, e mwhai on whaafso tai mai ai, ia lau vai pe ai manau. Mia koko Samoa, se fulu tā lai le koko, wala au fo il numera lea, ia e mwhai fo o na e wala au mai nei, pe su mai nei lo mātou ofisa, e watu ai koko oe, ioe, tupe Samoa, ia e whaasala lau fua, le au nanga si fafonga o tai au fo radio Samoa, au wale tau tua ina o si o tātou atu nu. Lo iai fo ia pepa fo ia pe o meka, leo lo whatau, ne fitu lima i poloka, ia na al tai lima tā la, ai ei malo, o na ole nei au nanga, ia ole au nanga lava e masa ni ai le tio, ia me se full community, o lo lātou taumwhai, tio whatasia le atoa Samoa, o na ole manatu, ia awa ia si o tātou au taito fitu. O le o hostinga le tio, sa pesa masa ni ia o manatu, ia o la amatu tamu whai pia e watu na sosoani e masa ni le fuina whai le tausanga, o le ale se leni o le auina le pepa, ia o le amwhai o na wha o uma iai limo tamata alo, ia pia o mai a fepuali, ia pia o mai nei el vaanga leo taito fitu. Ne la lea, pepa, koko, Asia, maua uma le telefoni lea, limono lua. Tolu fitu no lua, so tai mai el faltua ia soli, o lale sua, ia pole sunga fo le la fionga el faton, faftai, tula epa, faftai liu sua, empai ona maua tuai, fasalonga mulmuli o le V-Design, ia pe ona tau silfia, ia o lo maua o le V-Design, ia o le lato tawhaioi, o le whaia leo ata, Ioi, o la tau lea ngā luenga o mea tau wata, o mea tau pine maliu, pe on tau tanga i mai ai so stuai ngā skailia. Ioi, pule lava oi po lea pau wale mea o le tau i ai, e mwhai o na la tau fisoa soani mai o penas te kelea. Ioi, leungi penas la ike, e kusi umai ngoa, whaafia fianga, ia ai meise foi e le ngata i leo penas, ia meise wha unga o maliu, so se kuai ngā penas te manau mia. Ia ai mai se foi la ko leni a si e pe on tau ai mai ai le pine lea, o lau pine lea na fai, ioi, o le si fufonga o tai a fo radio Samoa USA, ioi, a o lalo, i o lo iai lo ngota o le papa e masina o le staff, ia koe li liu whapea, ia vai, e luaiku, ioi, me la le tau leni a si e mwhaila na ngā sia fo, ioi, ia wafu i fso sani e pine maliu po nisi fo whapia fianga, ia whapsio tai ia le ona po le tamaitai leo viva, sua lalo ulu i North Dakota e ai le lātou office tele,
ia a lato emaili o le vdesign21@gmail.com ia e lato ofisa e South Bay, Long Beach, Orange Country ia e maise foi o nei California. Telefoni 512-355-555 tiliva atu ia pete manao foi e avatu le meli so se mea lava e mawhai o na lato au nai. Ia maltato wanga muli IPS Security o lato ofisa e Santa Ana e California o lato lala e Los Angeles le li pule o Pete Nonu, Las Vegas, San San Francisco, Filinga o te ia ma Florida o Viliamu. Whaafso tai lato ofisa autu telefoni valu fitu lua o tolu whaauno tasiva ia po ila ua fo e lo pulema nei vaenga o la ufo owners o David Sai ia maleali o mo tai masina episosan tele mo o se tasi o mana mia se ngā luenga o lo lato au ona foi ia wa i whaafifianga i Coachella CTC ia e mai se foi ngisi o stadium ia manisi lava au ona whaaskilti o lo ia lato wa manoli nei vai taim ona ua pisi tele lau skulati ona le tele o leo o mai ki wisimasi male tau sangfo ia nei fasa launga ia nei pisinisi asio tātou tama whanau ia mai so tamali ia mawhaltua ia o lātou ia o lo lātou whaia lea au nanga ia whaalau loa i fwisi o tātou atunu o Samoa a whai fwoi ia se pisinisi se tasi o tama whanau o Samoa ia au mai nei mātou au nanga ia mwhai fwoi o na whai se peutanga inga ia mwhai fwoi o na mo se pau ia awa lawa i el tautua ine o si o tātou atunu ia le mea la lea ia o le pese la lea ia o le awawai atuai ia on tātou se e loa whaawau lo tātou talanoanga e peo na ia whai mai whanau le tupu mai a seti o se wha kwisi masi pofitu ia matosa pito kwisi mai ala whaafonga pongo tai au kou radio Samoa mai lang fisi California nei malana ona Sao mai longo tatangi moli te pula fito pube alopa uma ona i te maiti Paata amilo milo malato pla alonga Waunia mai le kirisimasi Onai ainga mawo ua faa feiloa Iwalo nofo na faa tali tali Le pana umayo le tama tongi ola ngasala Selelenga maseso otanga Ona
pese lena faatalofa atu ai ma vai atu ai tatou foi vaenga lenei muamua o fanau le tupu ia alofa NS Fuimono ia leai e te le tau faamalulu mai ia ona o le alawa e tau mawhai le au aunaga ia matalitonu ia fai faamalia ina lautou faafofoga ia mai se foi ia le ioaga lava nei o le vaitau o le fiafia faafetai foi le susuga i le faatonu ia ona o loo tau mawhai pea i tulaga ia pe ona iai ia e le tau faatuesea le tatou ala leo o le tautua le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach o le fiafia o le tatou saʻili lalo ia le loto maua lalo ia auā lenei vaitau ia ma le agaʻi luma o le tatou pokalame ia e pei ona masani ai ia ona manatu laia lea ia o lea o le a tatou faauauloa e tusai o le tatou pokalame a o leʻi faauauina la ia le mena gata mai ai le tatou talanoaga ia o lea o le a manatu ia seʻi o tatou seʻi tatu alikilipi lea ioe seʻi o tou faafofoga iai i le saunoaga lava a le minsta ioe minsta lea o loo paʻū tonu i ai le miliona lea ia ua fai ma foʻi ma ioe taimi uma ioe ua lē lagona e tatou po fea le saʻo e fai lava e sasa mai lava o lea lava e sasa mai e suga iā saʻilele ia le tatou lē la seʻi tau tatu ia ona tou faafofoga mai la ia iai ma tou manino lelei ai a tonu o lai ai nisi ua silasila i ai ae aoga ia e faamalūlū atu a fai e te lē fia maua mai fia auai mai le tatou faalogologo mai ia lelei ia le saʻili o sesi a la leo ae ua te faaua nei au maia foʻi tulaga e pei ona iai ia watu lava le agaga tatou fai me fiafia le vaitau krisimasi tatou faasoa au mai o tou finagalo ia watu au mai e pe o lea moanagana e faapena ona toʻa ai i tatou mea la lea ia isi mai a lau faafofoga ia e faatalofa atu i le faafofoga mai noa mai ona malutele o le tatou atunuu i lenei foʻi faapoopoga o le tatou polokalame o le tafesilafaʻi e pei ona e faafofoga ma maimoa mai i luga o le alaata le TV iva a le mālō faapea foʻi i le Facebook page a le 2AP ia maluga o le siufofoga o Samoa le 2AP ia so tofi o vai aso taʻitasi i le vai aso nei o lea ua maua le avanoa e feiloaʻi ai ma le minista ma le afioga le minista o le ntaga aluega o tinā tamaʻitaʻi afioaga ma aga sotaʻi le afioga iā leota laki la mostelesio ia ua foʻi se faapoopoga o lenei polokalame faatalofa atu i lau afioga le minista malo le soifua manuia ia faatalofa atu foʻi le paia po le tatou faasalalao faasilelei ia uli laiga mauli faapea po le mamalu le ofisa faatalofa atu i le paia o Samoa o maua le avanoa faalogologo mai e foʻi lenei polokalame ia paia ia tama aiga ma tama ia ona soga tuamono pule tuā ma lakau aiga tai ma vaaputi ana foʻi le sapaʻiga inanu tamaitaʻi ia ona paia foʻi tanu malo soifua malo soifua manuia faamalo foʻi saunoa i lau afioga ia o le aamata atu ia ni se fesili i le tatou koloketi foʻi lea o le miliona mo i tumālō o le tatou atunuu o la fesili muamua lau afioga o lea ua maea faasafua atu le vaega muamua o le taʻi miliona mo i tumālō o ani faiga faavae po o ni aiaiga o le tatou mālō o loo lima taʻitaʻina ai le tufatufaina o lenei seleni ia malo faafetai ua o le fesoletemi nei o le vasalete alei lea masaigi ai mo le mea o le maliaga o le fenaiga o le maliaga i le vao le mālō mai tumālō pekotasi ia i le faamatuuiga atuga o le se vaega o le miliona tāla lea ua matagi faasolo atu itua ia o le pea ma o faamatulaina foʻi nisi talanoaga e tolu ia mea o vaega e manaʻumi ai le mataga luna i fai ai na agavaa ia tumālō ia le amataga o le faasologa o tuma o talaga o le miliona o le mea muamua lea na manaʻumia o le
Portale il tutte il famiglia, lo slavo che le ha fatto molto. Ma è la male, ma tu si fa male al suo fisico, ma non sa io il vinale, famiglia, c'è l'India, ya pakai mai tahu, sono ini, ai poi avale, e su angare bisa terfai, quindi va continuare lì, o sa apa yang mana ya. Oleh ya bisa kilo to ai lain oleh potina ya kamu tino ai oleh bang momolan bang non luo itawa itu maro umana na saya la to fu fanga mau mo fanta sana wa mo ta sana pa inga no lo to fanta sana letto o fu fanga mau fa ie po la ani la to fu fanga yatina euro la to o mala ausia il tono le fata sana le ya oleh kapalan kali le upule development plan ya pe ya o fofanga mau fo ya ofisa mtanga rona tai fa pena la vale ya ata o fofanga mau pe ama ya lang oleh le vanga ya walua la ya lipotien mana biang vanga long toru la o tale tupen mo fa ngai no milion to sangal nek to sang fa tupen nei wa le wa wala le wa le la ono masino to sangal nei o le fa toy ono masina le toy ya atonula pe faisita o tale tupen fa ngai no milion to ono masina le toy ne la na toy mana mi ya amma o tele la tu malo na o le vanga mo la wa ma ono la le mai alta pena mo o isi vanga o le vanga mo le tale tupen mo sala wa fela o tele no pa au mai to ai le o mai ala ya la to fu fanga ma ya ma tale tupen la ta pena te min le o le sai ninga la o le fema inga le o maria ngale na fai le va ma roma tu ma ele wa el maria ngau le la fa mutu wa tu le ya selen fu no ta ya le o man fa ta ti ya ole a fa la le o fa maria le va mo le me ngau ta le tu pero no vinga la ora to umala sulim pasen al miliona un fa na fa mutu o tu ya la le se la mi mas fu wa feta la le wa ma umala ya tu malo ya sangi la to ia Samoai o le nau o tau whaafonga mai a tonu fo o lo tau mai moa ia i lunga upenga tawhailangi. O lea lau whaamanino le lei mai ai i le nei milion. Ua le o ma ua e tātou nei mau tala salatua e au mai o upenga tawhailangi o whaasala launga. Ia ai mai se fo i lava o le sa vea mataitai. Ia manisi fo i lato o lea o lea fo i tu. Lo latou o maia ni whaasala launga le tala whiangai. Le lau a mai manino le minsta. Lua se lau afe le na watu ia e whaatino ai ngā luenga e peo nei ai. Ia o lea lai le i uma mai. Le i uma mai le tala o le whaonga ina. O le ngana le taun whaonga ai. O le lua se lau afe sa tauna mai le tala o tupe o a mea. O lai ai inga sa whai ai. Ave whaatino ai, ia matapena ai, ia ma umalava ia tūlanga ai. O nā waela ia le whaile tala o tupe, ia malatou pei fuile le o expenses, ave la ia le whaile o kika, a umala. Ia o nā mailo, ia le lau a mata o na whaalu ia le miliona luna lua. O le ala fesili lava whai maia ia le sunga tuila epa. Ia o whea o ia ile valse lau afe, e fesili le valse lau, o le alke minga maka il whainga malo. Le sunga le asa le se tulo al suafa o le, o le me fesili ai. O le fesili, pe, e le o fesili a le vaanga le itua. E le o fesili tu pe ia na ia le vaitaimi o ia il whainga malo, le alava e vatua. Ia ai, e fesili le valse lau, o le ale me whai le valse lau. Anga kula i me le whainga malo ia apelila o ia maki il keimi lenga. Uma le palo ta ia pelila o ke mi wa uma wa uma milion o mo le ala mai manino alua se la wa fena mai le ala wa saini fenga ole tasil miliona
whaafonga mai Samoa le ala wo o nei tasi miliona o le tausanga luna lua a wa le whaasolo. Rona winga la le ala walu se lau 5 ia pe a whape o so atu ai mal whaase lau lufu 5 pe a whai e mai umai e inga o eita ia lau mea Noi, o leo manino le lei, a mele sa ye kako le ai, ke ia o maku le mea, pongi sa aku I, le loa ve ai, ai ar vai nga le vai mai. Yoi, ia le lava sa ia le ne sunga sa ilele. E fai mai ia o le sa o le vai ako ye me pio e fai. E le o fa pena le alu le fai nga malo le o lo ia. A le manino, vai le lei. Papopo, falua lima, mas selau 5 wa, tasin miliona. Iyo. Ele o mea o koe ai ke ia wangi mo aku. 10 miliona lo, 10 miliona ia, fai mai ai kalafu. Tia lenga ia, kasi kesi malfia e pilionga lenga ia, le amakanga ai kalafu. Masala walwa ai la. Ato e sau no foi sunga saile, mai wa pa u mal tamau ai. Ia le pa u ka mau ai nga, o le ka wakal so fuanga I fafu. Iyo ele fa pe o le currency o le ai ia malama le Samoa e fua tātou I le currency o le mea kau I lunga o whaafitau inga e le tilo la tātou o I le tupe I le tau o lo iei tātou o loa ma mea le alu lunga tilo tātou po whaafea le currency e aluanga I lunga ia vai ngā tupe I le atunu ma le atunu e o lesi kemi pau mai lalo le paungi a pelkangia alua kulunga le kala Amerika o lesi taimi wo umailunga o lesi taimi wa kau whapenga ioi au ka koe le ese ka kou kupe on whainga lui fafu mena I mamlama e tātou Samoa au ka kou ke kanginga o le kangi ka ia Samoa ia tupe ia lafo atu au ia tula I o tupe ia ave keu I o ile I whatupe lea ia I le World Bank mai e wa koe ka kolo ioi lo sau se kupe Samoa I fafu ioi Ia makoe la ia matupi ia lafo o le mea na tau o le foreign currency. Ioi, o le maua e whai ei lunga, le wala ina i le monetary report I ngā ia kako, wa waku wanga le International Monetary Fund, sa ka o le IMF, lau o monetary report. Ioi, control wanga le, ma tilo I le wen. Tātou te le mwhai lao kako wō lunga sa ili kamanga. Nanga le kako whi au I se tulou. Le aisa ia kako I le currency, aisa kungu. Ioi, e pule lava isi kungu pe alulunga, alulunga. A pauil me mawai le fai whakauinga. Ioi, e le ese kako kup, e le ese tātou o loa o sau I fafo. Ioi, na o loa ia ka waku New Zealand ma Australia. Ia, o leo wa mata ona tau ati na e mai tātou atunu pe o le mesa iai. Ai, o tātou te tu fesili, ku fesili. Ia, o ale milionga. Se me mua le o tupu Samoa. Ioi, wa watu sa fuat. Ale manino. Ioi, watu lua se lau, ta penai ia fali, ofisa. Alan me lai ei. Au, sa noa fo, ia sa ilele, ia lau fai ei fo ngā fali. Ioi, fai ei aku whalenga. Ioi, ele o le mea le tātou te taumu fai ei. Tātou taumu fai ina ia whaasau. Ioi, sau noanga ia awane ile ne ia whaina ei. Ioi, Oni a whaina ia se tulou I tu malo. O pela I ku malo ia ngai le multa ia I mana o whai se mele. Oi, tu ai pela ia lea o le tātou ia. O ai pea tātou le mea tau na tātou tāpena ia. Sa ilil manui o Samoa le wawatu. Mo tatala. Oi, wai kai 4 milionga ia wawatu ia tunu. Tai 4. Le fo o tātou wa ai wa maka wa kauti kilo whai ngā malo. Ile UN, ile United Nations le, wa tele meo pe wakangia mai. Ne wa matan tau matala mai. Me ia sa tau, ia tātou tele a iala, ia I vaenga tele o laulang, o loo ia le tō whai, tai o tātou malo, e whaitanga e, au tātou wai. O tātou titilo ia le mele. Ia la wau manein sa noa le minsta. Se lau 5 le la whamatu, malwha se lau 5, pe a mai atu, ia le vaenga ia pei o nei ei mea ua ia pepa, ia mawhianga inga ia malmalo, malta iala le ua umantu iai, e muli multa iai, ia usi mai whafo.
ia la to fiangai a fa pela o ia se tu malo o a to o mai si melu ia ona tala lola ia o le wa to ela ia o le man se lau lima sful wa feta la to mai le pa e se lau lima sful wa po ia le se lau lima sful wa tu sa to pela fa nga yo ia le ofisa ma to mi ai pili na fa pena wa ia lo a le man se lau lima sful wa ngala mo atina ai o man fo le to malo fa vai lunga la to fo ngama ia mala to tale tu pele la le wa ma ona wi o tale tu pele a ma fa ali mai I fa ma ina le van se la di mas fu wa ai ona la to ram tanga le ma tala mo le a fo le van se la di mas fu wa le se fa mo a fa pero ai mai a ona fa ma ia ona mai foi la io le o li poti lan fa mai na fa to a to a to ai si le a fo le van se la di mas fu wa ono ma tala mo fa se la do lima a fitala ia ona fa malia ia a mai on to la io le si fa se la do su di Ela le manino sa no al mista se la lima sfulu mo ofisa ia mapili noi sa lola ia le a faila wa mautu watu ia meia ona mai lola ia le o le fa se la luas fun ma lima noi tupela le mo atina ia atina e fai a mai ale io na mai leo le si fa se la lu fu lima na manino e le pongisa ia Antato vai fo ia le mai manino o la fo ia mataiala. Wo mana watu ia. Yoi. A fai fo la e man na o e to ia ma ia ale wo umona. Sai nia el malo le fia ngai mai tu malo. Ma va ita ia la fa fa nga yo ia. Ne ngata I totonu ofisa. Ia o pili e totonu. Ia malisi fo. Ia ai mai se ole fa se la lu fu lima le. Ia amata I loni ngā luenga. Te leo ngā luenga ia mana o atina e tonu tu malo. Ia ai pula le tu malo po le ale ngā luenga amata o na whaatinu. Ina ia toe whangu mai ai ma toe manuia mai ai tātou. E le ngata I le toi whale. Ina ia lava ma te toe ia mea tā pena ia te tonu o ainga. Ia mai selva ai whalau e tele e ai nei. A inga lima vai na o lo iai. Fai na soani ai. Pe ona vai atu to tele o tātou iai Samoa. Iai nei a inga laino nofo I nei fale. Ia o le lava lo mana o mia mai. E tilo iai la iai tu malo. Tā pena la nei a inga ia. Fale leia sina nofoang. Alua o ngā iai se leni ne. Ioi. E sea, nanga o le tupe. O le tupe lava nei o tātou se o tātou atunu. Ia la e sau noa ia sailel. Peo na watu ai le sau noa sailel. Fai mai, wa watu tupe ia whao ngā ele malo. Ioi, le sau ngoa mai e. E mai o tupe ia sa le tau na whao ngā tupe al malo. Ioi, a tupe ia tau na watu ai avi whafo mai po ketia. O ia la le whao ngā la au wheku iai. O malama Samoa, o kako la tunu. O fela la ku ye ku pe ia al malo ai le fa nga molo na tunu ta pena ai no na tunu vai lai meia sa ta tu vai ele au ko wa mata ona mata tala pe o le pese mata tala ta tu titulo ye pe fu na mai le si fa tunga le fai mai ia wanti la ia yoi sanga ia ne la ia le ia le la wa mata ta tu lo e fo inicio le sa ile HPP pe ona ta watuina le la wa mata na manino ma le manino le fatu langa ina yoi fatu langa ina o le miliona le se lau lima sfulu falu fulu lima molea le val se lau lima sfulu mulmuli mo atina ke le tele na tupe ke le ale le la na fa so le tu malo ta penai e manuia Yoi, ele fa peo la vaku tele me fai fatu anga. Yoi, fai la fumanu se tulo. Yoi, ia vai foi pe fai ni me foi o nai tu wai ia fai sua me fa pena fa mo meu fingota. Ia le ngata foi le ia tele o me tau lima pe amana o te fau.
e to e fa amatalia ia ia le tele o me atina e soifua ina ia lava ai ia le tango limo si o tātou atunu i me fai ei fa lawe ia le ngata fo ilea ia o me fai ona tausia i alo to i fale pe ona tātou vai a to le leilanga la langa mai e ia le mele sa le ata te vai tele talo tele me sa ia le marketing ai le se me sa wai fa mela le o tau fai ai nei foi le se tu lol mista fa tu anga ia su e mai ia le ia fa fo le olo nei mo wai sa tātou export al mele le wai ai nei tātou ia al mele sa ia ele ia nga vea fola se tu lo ia na ia talo na ia fu ele le fa fai fa tu anga ia o ai lo le ai ia fa ulo ko tiki fia anga se fulkala esa ling fai ko sa wai fa ale la fai mai walu lalo kamau ainga ma walu lalo le atalu mai ala ko inga ku mai ola salu lunga ai wale mai le talal na le sao ele engi ku pe ka ko mai o kamen sile va ku fa fole ko ave ku i va ko ka ko lo fa so ai ava ku la ku i asi lunga ka lo a ku i fa fu ola la me mo ka ko na tinga ina wa ele kusa le value anga le la ku pe ku ke wi ku pe Amerika pongi Australia o ia pe kangia ku pe Australia ku pe New Zealand ele sa alwa ku samo ya me ala na le tau fa manino ia le vanga le langa o tele me len sa no ai fu en nel ta o ia ilang po kala me excuse me le fai mai ua tupe ale malo me kupe al malo yoi e kaunga fa nga ku fa nga vanga le tupe al malo le kwa ma ngai kwa yo fia tailo ia so to finga le fa nga sa o tupe al malo fa anga tonu manino ai ava ku kupe fa ko mo me ava ku kupe fa po ke alu sa o al po ke nga mai al melen fa mai e mai kupe ia nga mai la ia le vai sai mai ava ku kupe ia le sa no nga sai le ava ku kupe ia nga le ko kongu i e fai nga mai le i fai po ke oi vai le petau ele fia le se melen na ku sa wale we po ke alu i oi fa nga ala ku le kwans alu i mo se va le tele le tupe al malo le fa nga le mo oi e fa pena al finga malo al mela le la tu facile se la lima sul me fa se la lu fulim ya le la wa mai ya la o sa no mai fe mai o fai fale oi on ma kwa ke le o fale o fai ta o al mista fa tu anga ya mal mista mal sui pale mi se tu lo la alu kilo ale se fai se ia lo ngai ku malo ta pena ale mo mai la tufa ole ala le me ole amo ole ala le me ole asa ya ka lo fa ye wa le fa pe la ku malonga malo si le fa pe ku ia mai le ku pe le ai o man fai ta ya ave o kika ko kusi ya mama ai pesa noi ya mai le to yeso na ia sao po se leo to tonu al fainga malo ole al malo ya ele to tonu al fainga malo ku ia fainga malo ia la fionga mai tai pale mia ma minsta ta pena lato su ese ai o samo ai ase sefo ia foi la wala mai le tua vese ai le tão fai atu ia va tu fai mai ia a fai aku kan fa pe mai o tu la epa ma le atu nu ia fa pe ele ngo ko ia ngalela ma mata tu el tatu pu kala ia sa ku ngu ia oi e ke manga oi e pule lo la tu nu te ai ele o se mel na e pule e ku malo e pule fai pule e ole ai ya sa mo maona tangata nei ai le ka fai aku ya oi ol mele wa ma te ai o pe o ko le cha pipi e fai la auto wa pitola au ya ta pena ia le tau vai nga fa upu fai mo le si ya le o fe so i mai nei fo ilunga isi na nga lulu le cha pipi
Yoi, ne wa mai sa fo ela te fam tala. Ai mel na fa tu. Ua le tu poto wa le wa mata na malanga mai me ia. Yoi. Ele fa pe o ta fia fo e la tu ona e fa pe o lea. Nanga la tu te lo le. Se tilo pea ma se tilo pea no fa. Fa ia se ia kale lua. Wa kalo lua ia ka felanga mai umala ia le o me ia lu. Le la wa mata ona mai lungo ole. Da tau penga te whailang. Hal mel na. Ma lia lau sunga tula epa. Ele kau whai aku le malo ia oi. Ioi. Ele kau whai aku whape aku lau sunga o leo e tatau o le ingi kupe wai. Ele pule oi. E pule al malo. A wale aian kupe al malo. Pule le afionga mai kai pale mia. Malana kapenet. Ele pule oi. E kere laku e kau saili. Ioi. Ma la e sau noa mai al miska kupe tele il kupe. Ka tele ya. Yoi. Nanga le tele le la tu le lo foi nei le la ku oi I le fa. Na ka si la fia le fa e kan si le ye nge ka ko. Yoi panki le nga ku nei mo I ya. On mel na se uma fai o kika po ai o la sa o ngame. Na tele o ngame o le ka uai ya e ma tu tele ya ya. Le ma tu te lo ma tilo atu. On mel na. Yoi. Ai le fa pea e ke kamu fai mai ia lo taimi ma mai et saili ai. Ai se saili mo mea ngā sa iel ngā tai. Ioi. Ai le tau fai atu la ia fai ngā malo ia o je malie lau sunga kue. E le o se kai ia fai ngā malo. Mai le o fo se tupo Samoa. Te tu lou fa fonga Samoa. Le fa fonga leia. Nei. E fai sawa ia lipoti ale fai ngā malo ave I o kika amai ave kai ave il mota tala noa ia il mota ioi na ola ia le ina e liu ai malato na saa ai ne to fa mal fa tau tang ale inga mo to fa mal fa tau tang si la la ia o ina e la to te tilo ia la me inga ave kala kupe e fai ele fai ngā malo le tula. O la mea la inga ave. Nga ave kala kupe kai kal ngol palmene. Langa la ta pena e la tu. Nei. Ele eise mea la wakoi fua le si ku kam fai e sui mea la yo le ai. E pule al fai ngā malo o le tula i mai. Anga o la ia tātou o siosang. Ioi, ave ia sina mea whapea ia vai o le mea le whapea ma whapea. Eus, ai ale mea le ia soli. E pe ya li o la lava yo on mele fa kwai wolen kupe nei ale fe mai sa o le wolen kupe ya fe silia kwa soli e kwa ko ilalo ai le sunga kuila e pe fe sili fo ia fe silia ko el kiwi kasila ya na fe silia ko pe lui ya tu le sunga tuila e pa ya se mai so fina ngalo ai a ke fe mai ya me nga sa ye mak fa nga malo tele yo meia sa matou ta pena ye me le ma se men ka penga ye so ye pepelo ya la ka penga ye me ye fe me yo sui ngu ma ka sui uma e kasel men sa we sa mo ya so ye nga al pule ngu wa e pawal nga me sa fai I pefo inga le fo la to ofisa nga le ofisa pule ngu e lengi malo lengi sui o ngu lengi amang ya kasi al pule ngu nga fo e fa longo mai e kasi fo lava ia pleskenge sai ai o au luma ai kumalo ako e mele ia o esui la lan melam fainge e ese le mga kolea ese le mga kolea e fito ai la il mele fai mai le ala ta mo fai nga malo le ia e fai mali nei le foi ta mo fai nga malo le ia ina ia ta pena se mea e toi fo ia sa mo ile mea na ia la mta ai le ai la le e sa no mai le milionga le ia la fa wa wat pe ma te tala ia ma wala ia le bal se la lim sfu sala le o se ninga la le feminga le la fa mta la foi tomu ia le fa so ronga ta no tu pe ia Ma lo fa ta sa no lo fionga. Oa, ton wala na e ngai fa o nga ye de luas full wa fi de sa fa tu mo tu I tu malo. Luas la wa fi.
o le vāngana te lea i le mea whale le tapenanga o le ofisa tātau mo mea whai e tōtonga o le ofisa e peo kesi o mo mea o la computers foa ia o le whale lea ia ma lea sa lea whai ia o male tongi o le au whainga runga lea sa matanga le marunga papena koe male tongi o alaungi o komiti suia komiti vai e to school fa ia vai ton masi ia tu sala o le angana na ave ele o le lua sala ma pen la foi la sa fa tu mta manga le ia tu fa manga le lua sala wa fele o le vai ma ave mo fale vai ma ave mo me afal ia ma vai ma e fa ngala mo tongi ma la fa ma ma tongi mo o afale le o alan ia sa iai foi la male o Italia wale le pese la upu fa pa flexibility a fa pe te wa ina i tuke o se mai i le bele en fa ya la ile komiti ona fa se suya ina fa mai ni si mele a pe a ale o la titi tu pere o ma tu me fa le ala se mai se tu pe i le tu pe fa ma mo fa le ko la fa ngal fa ya la to a mai se vai mo tu pena fa mai i sia me ia que todo na volta ya ai e pe ia o me masan fa ia pe fo on tanga lo fa ila ale tu singa fa pe o le o marier komiti o fa ma mai le ia le ia se la ta mai i fa mai i o tu langa ia pe o le fa tanga na a mai la li poti le i tanga lo ya ola mani no ai nal ma fuanga na ai fai suya inga ye todo na ole ka tan no ngale ale ka fun para alo fa tai no fio ua fa ia vaila le manino lua sala ua fele lei ma se me tau mai ai ia tufa manino fale lua mea fale tolu o le totongi o launi ia o le au whainga luenga. Ioi. Ono winga la, o vaenga uma ia le watu atua i. Le ala la vea i to tonu i me ia whaato tonga ai pe o computer no foa. E ila ma le api ma le penkala. O le api la ma le penkala nga, e ngofo ai lalo e kuskusi po a me ia e alu ai, a matai, vai la matanga. A matai i o lai ai le api ma le penkala. Tu ia computer ia. Awai e alu o le me e alu ko kongu computer o le me le tusi lalo i le api mal pentala le tusi yoe ai le fa pe o me le fa ya ko le talia le na matai le ala valae le ala wa mai a umana fa le fale a to toe mai se tupe e ma fa ina so ani tupe na e ave anga i fa ato ai nisi me o mana mia pe o tongi o me afale vai le sao noi vai le matango fie ai o ngaluenga ia lua sala wafi e pula le tu malo a faia ke le sala to ta penanga ia o le me fasili o la tolna noi ala wo ele me a matai wo ele me a tata mai ai mamanino ia ke kele o fale mana naia noi ale la vai fai mai o fale o ai o le fa tu lungo le lisi ai o le o malia ia fai pule o le tu malo e fa tu fia te so ia se le mele o tupu ai nei le vesi o tatu atunu au mai me manino yoe au mai me o la si la fia o le tupu ele o ia ni me o mato fa longo atu fa foi tu malo ia ngal pauale o me le fai mai le ku malo la wali nga TV kasiama masunga saile nga la uale le fai me nei nga la uale ke fai mai o le fai mai le o fai mai le ioi tala ma up ioi ele o me la ngai mana mia mia me tustusia ala me mana mia me tustusia le mana o el minsta avatu fa mo fa nga ina lu selau ya saule si vai a le usta ia ele ia la se me mo wa le faina mai e sila fia e tu malo le moni aki asa kanga ia kuisi tu malo lau
wa tina e male ele o se awala le lafo le pua ma lafo le fainga malo le o tulai mai ai tilo ia lato po lalme taunu fai po sa moa e le ua a mata ona toe ni liu le tō whā maua ti mata le upenga maua toe sawa wali mo le amata ai leo le mea le ia ine ia mai le maninoa a watu alwa ia a mea ia sau nei whasalalonga mata utia ia lea ia whai mai e kufa whai mai a kaunga mai e ese sfupa senge e ave mo tamata alo ia la alo ke fua kupe ave whai kamka alo e leo le pokle ke tia lea mo mea tau le toi fale o Samoa ele la vea i talonga la i el kupe la ave talonga se kaunga mama lama le sunga sai lele o ia lenga e kilo le pakeki fast food kausanga nusu kausanga palimia e sa kupe ave o e fai e kupe o kalonga na le foi sa ili kupe o la kapi le foi nga kalangu ai foi le foi to tele lato ia le foi sa la ko moli mawinga Ioi, tamato iai tutuila nga kai mea luaku le wilpa elo fa ka amilo mako ka o muli ai e tamo whainga mai o le manu Samoa. Na lan mele iai ni. E o ka mi milo kau le si kuo mai. A le sue. E le lawa ua mata on tato titilo iai i. Ne lawa ua mata on langa mai lunga. Awa. E le se mea la tato ai fua. La iai le. Whainga malo. La ta pena hol whainga malo. Wal fa e o tama fa na o tatu atu ele tu lo ei na tilo ia fa manu yanga e o kulai me lo fenga malo manuia uma lauta a mata mai ala o sisi fa solo mai lau le fus ei sau le netball sau le manu le titi anda 20 ya mal sulima yo sulima sau le si sulima le matua Ei, sau le mansina. Yo sau anga ia le koki le fatu nei o le liki le wa lawi lo ai lalang. Aya, le fata wa al mena al wa le fata wa ina lalang. Olea. Ia ole ako ho le fai fakau. Mala makamaki ko lua ia se tu lo fo i malata i fau. Kamanga. Manga le mukir kilo lalang i makau kia. Me ngo lea ai malo ai o le mai me na le tu la i mai nei ma mai ai pe na ale wala nga o mai kiri pile sei fa uma toile to pisa ma toi au mai malalanga mai pe miliona le sei manino ai atu no le manino ta te ulatnu sei ko fa fonga ai no sa la wafe na matu mo me uma fa to tonga ai fai mal fale fai malelisi fai matotongi umo alaungi ma mea umo. Noi, ele awatu fa pe tu fai ni tu malo, fai se mea mautu ale tu malo, wa e ngā lue. E male koe ki ngā inga se sau e pia. O i le fale le o fai, ma so o tanga o a uma mata upu. Ale awea ia kamo mo e maika ngaka ia. O sui ia. Ioi, o la tau se tu lou lau fai ngā luenga. E o mai ia pia. A mai eima ia mata upu ai tu malo. Ako la ia lea. Awa le te o mai nei ta maa manai. Ia le mamalu o le atunu. Ia kausa vali mai a pia e mai mata upu. Ia se vanga nā la o mana umia. Ia mwhapele no watu a ngai le ofistel. A o ia. O lea la a pai umai. Ioi, wa uma mea uma. Wa le watongi. Wa iei fu ia la tau tangata whai ngā luanga. Wa iei fu le pule. Ia mawhaina soala u pule. Ia mai se fu. Ia komitia le ngawhaingi. Pule ngua ia ngal pau ngal me ngakasila ngakailoa ka ika kaimio ta whai ngā luenga mai loa. Kasi a ngal pule ngua. Ia almele ua iei. Ia ukasu e solo. Ia isi mai perfafo. So polia lai tu malo mo le atunu i le fausia le o la to mau tau fon fa vai. Ma le sila vai ngolo ofisili lo fio. A fa pe le fa so polia e te tau a o le tu atu pe fa ma tu atu pe ia la to se le ni le o le polo ke ti le o ta milione. O le tani mua o termine ele ai ele fa so polia. Ona o nisi o tu malola o fausia la to ofisa terminate ona o ia foi ai mafuang
Au tele au tu malo tele na mai ia la to fale wa usi tu malo olai o lo olisi mo fale aunga ia no minga lai ele o fe se fale atoa lai fa ngang potua aunga wa ie fa ngang ia o si fo itu malo lai fa nga fale wa inga la te tung e mag tung ia la po lai la to fe ngang ia o le fai a tu langa lai ia nga ole ai ia fo ie tam fai la vai unga ia tu ia tu mal ia uma tau sanga nei tau sanga fa kale mal nei tolkas ia o mai a mai la to fai a o la sili la melia ile je situ petro le ai ole titilo ale atato ndanga ngale ine temine te longo mo tu la to ia la to falema au fanalo yo la famtu atu lola ia yo van sala limas fu wa fele o la fa an fa matu ia le fo ia le sala limas fu wa ona ola ia la fa ngalo no ma komiti ola fa ia le ngalo nga temine a ole sina va ole tseli ia fa intanga na tua va tu ia pa pe ola ele i matu le ia le ofisa ina ia fa ia ona patino no ngalo Una winga la fionga o la saunoanga o le tulanga le wa mata i tu ia le malo o fa nga ina se le ni nei ina ia mafai ona tuli lua o tau nu upolo ke tine fa atino se le ni ia o le ala wa pe ono fa atu fa le o to ton wo fa minga le o man sai la fa ta ti atu ai ia tina a le ana va i fa mai no le o se le ni le o fa tu la manga tu ma o atina e lai o le fa pela e pule atu malo ile o a pa wan me o le disi le o atina a po e limitata ia tu malo le ba ma le e limitata ia ama ile il fofanga malo fa le o man fa ta tiama ia i mo meo o a fale le vai no ta wa o le tato te ma ainga ia ma so fo man ia lai o man fa ia nau to fa fonga mai ne o fisilingia ia pe le altu langa pe fa se polia ia le ala o tali le afionga al mista le ai ele pa so polia ona le mai wa tele ia tu malo le pa Masalo ba ngale le pipi nisi ele o mana o fai atu langa ia male ala fa manino mai o longa rua ia ele ave se tu pe se vanga ua mautinoa ua maea ofisa ia ua maea fo ia tu langa pe ona to faina o le tutu unga le malfianga ia fato atatala la ia le ia o le selau limas full wafi ia male fase lau lufu lima le mua noi e ave ala se lau lima full pe atiltilo atua mai le sesi vaenga o le lua se lau le ina ia manino ai ile a fo ile ni meia na watu e taiala e mafai ona fatino ai ia ai pe ona vanga taual na le tau atangia mai i pe ona manino mai ile saunoanga le fionga mista ile mfaian fa matu se mea ia pe ale au mai ua mai ia o tape nanga fo na mol malo la ia lusa noi malo la eta mfaina ia fa tino fa manino ma me uma ia na o anga ia ina ia pale mai ina ia le ale foi sauno la fionga mista la ia umata ia la mem faina la tu ngalu lua ia yoi fatino ia nge polo keti wa watu ale pole nef sosan wa watu el fainga malo ia wale 5 miliona nei mo le 5,000 yoi alono winga la e fai vaenga umale vaenga ia saule vaenga ina ia ia el tausanga faltu pe wa ia li poti wa umong o kika e ave e wa le fa pe un kupe nga mai o kupe mai ko kongu el fainga malo ina ia koe count kupengi e le fa pe mai kangu lalo mai a kongi lalo kapeka no e account uma kupengi mai expenses yang avela ia le
e su e ia tusi al malo ia awale sta usanga fa tupe e toi au mai ai tutong wa to fisilingia yoi po fa fea ia tupe len fa ia le wa mai manin wa uma le fa tino wa tele ia me mul mawina ai wa le vai la o ki ka ia lisit e ai me tong ia tangat fa ngalwen ia mole tele lava me o pe on fa tonuin ia o si mai pe le fa Tatiama o vaenga lana o le tau a foi e una ia tuai tu malo ina ia sila i vaenga na ina ia fai ona fai ona to atina ai e lima te ta ia e vaenga ta ue o man fata tia tu le i fufanga mau malo malo fa te sa no ta wa ia lo sa no ngani lo fionga awa o le fa fonga mai mo mai tu malo ona o le tu langa le na e ta ua e se ilonga wa uma ona au mai ia le taunu unga o wati na ina faatino se lauli mas full wafi fatu am faile on toi fa am tu watu se le ni le o sa le o la fio ia wa le ai fa se la vo ni ma fe a ma man tu fo o se lauli mas full wafi le fa nga yu ye le tonge le fe nga lu ma a o le van se lauli mas full wafi le va tu mo le afa fa se la vo ni o tu pe la nga fa ia tinga ai se longa a mai molli poti wo uma leina fa ngale fa se la uro ni ma fele ona fa tu va tu lona io le si va le si fa se la uro ni ma a fa pela mai al mena io to o vola i sta sanga le la to fo le sta sanga to sa fo le si milione io ona fa pena fo la io fa so alu se la uro mas fo fa mole bantuala ole wo umana mai fufu ma na le luana me e au mai na ole tala tupe ya male matala ole fa matalanga ole fa nga yo ole fa alunga ya mal fa matalanga o me ia la ia le si foi milion tala ba no fa tai la fionga ia le la o manino yoi te lau lima suluafe mo tangata whaingaluenga mai la tōna, te tongi ai. Ioi, whasa lau lufu lima le la ave mua pe a au mai uma me ia wa uma ona matula ia whaatino ai ia le ploketi lea po le sosoani lea ina ia taunuu ia me ia na matul ta iala. Ioi, a le ai la kamanga, ia lea vele si whasa lau lufu lima. Ioi, la manino le mainga le na fionga le minsta nai a mai manino. E le toi tau nuu la le tamana. Ia pe a le o ina ia au mai. A mai le tala o peila o le melewa a tangia mai mo lumana. Ia na le tala o le tupe. Ia mai maon tala po ile tai peo expenses ma mea umana. Ina ia iloa ai le ofisa. O leo fa wa yai uma ia me ia ma mai malesi talo sanga mo lesi tupe lesi tala tupe i me o le ato e fa nga ia lesi miliona pe amatu lesta ia ai ale mau kuala ia ele aila ona winga umala le fia ia kausanga ia pe ale au mai ali potia ia ele ia seme a la ai si tu malo manuia si tu malo ai apa fia si tu malo menna ia tatu ia silsila mamau nei mau le nganga ina ia tu mau le upu le fa maoni yoi a le tatu te o pongsa fa maoni yoi pe le upu fa maoni me tit to fia oi pule metel ai ele matangofi ele mai manino so ia le toi tala noa ia le ngei milion. Nga mai ia le ngei ia sua. O nga mai kufa. Io a mai fai. Ale mele le fa manino mel mista. Ese al tupe na mai mole ofisa. Ia mal selau limas fule tongi ai peta ngat fai ngaluen. Ale val selau le mulmuli. Val selau limas fule. Ia le la mai lo a matai lo ia. Ta iala ia na matu. Nai wa umana watu e whai ai po wanga luenga ume manau mia ele. Le tu malo. Hatau nu uma. Ai le yo o mai le si kalo kupi. Ioi, ina ia pasia mai le si milion. Ia ngamangingo mana ia la ia le.
alona winga la alua kuala ia whapea mai ia ngal fia e lele o mai le siko valu ia pasi a ngal kama lele o ia wha mauni e isi ia peila o le melna leo o manino le lei so ia la tātou te whasili ia so ia la te whasili le valu se lau wafe le toi ia lea wa mai mangingo ngā lua se lau wafe neu wha alu lesi miliona neu ono masina ono winga la tātou te lei lo le valu se lau wafe na pe ia le taimi au mai ai nanga lele au mai e te tonu o le tala o le tupe le amatanga ngā le lua se lau wafe le pe atou sisila e ne whaatele la ia le ngā sifu kasi milionga le ngā whaanganga mai se tilo ea se whai mai foi o lau sunga sai le ki sila fia ia le ngomela ia lea mai pe o le melna lea waku sao inga ia kako tilo ai langa le esel mea le e tātou te wa ai mamau iai langa le wa mata ona dau o mai manino me ia a manino le leia wha manga le mal wha maoni le lei e te yo o mai fo ia o lea lava lo tatala mai a lea tua mai le mana ia te wha manino ne la lea ia na o manino si o tātou atunu o Samoai na la lau whaafonga mai o te peo le mātou to e tau mawhai atua lea ina ia to e wha manino ale vaenga lea ia a o le i o i le taimi e luluti ai le mea leo lo tau au mai pea le sunga ia tula e ia sai lele ina ia whaina ia le miliona le Yoi. Mfaaleanga ia le miliona le ale wa mai manino ona winga la o itu malo ale usta ia ele ia la se tu avatu o le sivanga ne ala wo umana avatu ta iala wo umana avatu ia i tō whaipule se i tūlou ia wo umana avatu uma mea uma ta pena ai le tū malo ia whaiala ia le la umanino au tō whaafofonga mai la i le saunoanga al minsta taulola na taofia i lola ia lau sunga sailele ele o manino me ia te saunoa ne ala wa mai manino al minsta whaatulanganga uma ole miliona leo lo al nei ia ma meta tauna le whakfo mai sau api ma sau pentala nei tusi ai na ke waku ngai ai lau ka mai no pukunga kuskusi ai la mangumela ai leo le mai o isi mele ta taun tusi api male pentala le ana sau noa ai le fionga tu mai tai minsta le fo ngalango lango ai le minsta o tu mai tai ma yoi ne a fo ento sau noa i o penkala foi male api ia le lau tatu ai saole peni tala male api ia manatula ia se va vai tatu foi mai le peselea Emmanuel Krismasi mai le topen e se iwa vai atu foi tatu foi i on te fa wa atu la ia le moltato vainga ia le wa 5 minute ia ete ai ia le tu la valu ia wa mata fo na fa so solo ina mai atu ia la ma o nanga le tu la le fiaf ia si mai ala fa fo si fo al tai fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana o nanga au taya inga i tu te ma It's Christmas time, y'all. Yo. Too bad. The single record. Alright. Man, we like you in my sea. For a band, let's have some fun. Too low along to why. Yeah, I'm there sitting at our phone. Man, we are like you in my sea.
ata umalaba. Ia manuia le Krismasi ma tausaga fou ia mai le toa band ia le pesel na sa vai atu ai ia a lea latou e fa'auau mai le tatou vaega lea ia ona ua tulata mai fo'i ia tauavatu ai ia nisi fo'i o vaega ina ia silafia lo tatou atunuu usi mai lau Fa'afeaga ona vaevae ia se leni nei i afio'aga o i tumālo. Matuala o le ia latou fuafuaga mamalo o mana fa'atatia. Ia o fuafuaga mamao lea lea fa'apea mai. Mea ia o atinae ia leu finagalo le itumālo e fai. A o le taunu'uga le i tonu o le fa'atausaga. Ia tausaga muamua ia fa'apea lo'o a la tatou mea ia la'afai le tausaga muamua. Ia i'o mai ia mea ia e fuafuaga i le miliona lea e wa'avatu. Ia o le tausaga toe fai le iloiloga fa'apea o a mea ia toe. Ia toe i'o mai lesi a fo'i lesi ia isi fuafuaga ia fai a la fa'apea na se eoga o matu le fa'atausaga ma uma i loa ma latou fuafuaga lai ai. A mai lai lalo i le lalo i le taloloaga lea ma le itumālo. Lea la e soalaupule ai lo i tolu i ia le fa'aogāina o le fa'aogāina o le i le vaevaeina o le seleni lea. E fua lava i le latou fuafuaga lea na fa'ataatia. Tau ana monumuta'i ai le latou alafua le mana fa'ataatia. Ia e tele i o se ala i tumālo ma le latou tilotilo i le whainga o latou o atina'i. O isi la o isi la tumālo la te pe o la fisili lea mai nei. Ia lau whaalonga te whapea. O lau wa latou vaevaea i le awhai o tangata. O le te tele o awhioanga. Ona whapea la i o le fisili. La le tō atina'i le la whai. Lona unga la e au mai la le nuu mantua o le nuu wa tauna whai tonu o mei o o sui o nuu ia tonu o whanu whabai o la tō e au mai ia le finangalo le nuu a whapea la alo whapea mai le nuu ia se turo whale ia o tātou papua ale la whai o se mea whapea o le whale ia o la au whai whato anga tonu o le tātou nuu e taurana au mai ia le ia fuafuaga le nuu lea i le fa'aogāina o se tupe lea ua umana fuafua le tumālo e fa'aogā atu ia latou e manino le fo'i la pe fa'afeaga na fa'atino o le faiga o le asesiga po alava mea la e fa'atoso o le plan a le nuu lea la'a mai tonu o le ia na pasia atu ai la'i e ina ia o le tiute la le fonu fa'avae o le asiasi fa'alele ma vavae pe tau nuu
ia le fo le fa mo le na a mai e fo fa ngalo a o le tutor mato office o le fa pena fo le asiasi ma avatu fa tuang i le tu malo i le fon fa mai fa pe fa malu ina ia tam fai e una ia tina ila o umana na to fo ina fa na lo fa te sa no o lo no winga la o fionga o le o sui ia o le tu malo le tono fon fa vai o ila to la vanai fa batu ia se le ni pro ke tini le ala fa nga tonu la vai e fo e na ve ai va ngal na ba to fo le no fa ya to e awa e fa te te inga va le fa pe o la e fa mai ale o le ati na e fa le ia pe fa se la to wa e lo to nga me o le fa se ati na e tas mania nga po le fa pe mai o le la ti ya inga fa le la to fa to ang ia o ala ni me o mana o mia fa ia e tele la vol me ele ni tu pe ave ia e na fa sa la lo le o le fa le le ia inga a vela fa to mai al suo ave ia le me fa ngal ia pa fa pe o turanga na fa le ngalo o le fa to o le wala fa le ia tam fa ia langa le ele ma sanin ta to lu me fa le va tu pe fa ta o suo al fa ta fa pia a tun wei se taimi e fa ma sa ia o le mera le na o ia le il marianga le fa ia ta mu me le o le wa mai le i fo fa no winga ele tu o el se le ni ai ave ia o ai fa nga mo la ti o lo ia o me na e a fo le ave mai ia ma no fa tai ia mana tu mai a to facilio polo che ti le ese le matango fie malmanino faftai fo i le sui o le ofisa tamai ta ilena fasili ave sao a fasili le peila fasili al TV tasile na eto o fasili na o le asa usila fia tala fia ngai le mesa fai nga malo ia male le manai o fasili ale mai ta ile tu sao ai o ai tonu la e tatala ia ese faftai o le mele ina ia sila fia e o tatu atunu ia manino fa maoni o le upua le fa maoni le amai ai le lui tau le o lo ia nei le ploketi nei po le taiala le wa mai sila ia le fa manino le la fionga al minsta a fai la manino o le ofisa le ia po le fono fa vai o le la teua mata fai oi o le asi ia ma mai li poti ma fa al fa tu peina ma me la ia le ofisa na ia o le taiulu le ofisa ina ia matu atu ia pe a fai e wa o mai le ofisa tele la fionga al mista me ia lo tau fai ia le ala manino pe foi la ona sa no la fionga al mista o le fuanga le o le miliona e fua ile no male tu malo o no winga la wa umana watu el miliona ele fa pela tau fa atu ia le official minister o meia na wa umana ave eta ia ai pula la to se pe fai se tu lo pe o lensa no ai pe fai se papua fai se mo la fumanu pe o metualo ia me se foi o manu palang pe fai ni mamoe se tu lo umalawa pe li wane ia e fai el fatuang o mela ia e fatino tu salai ave tu pe e fatau mai e ave e apu e atina e ai ia nu ai fu nu ele fa pe o le lima i tu malo ona matua le ai e fu ala le nu le ia fa pe ia o mato me mana mia fa mulmol ia fa pe mai le si nu le tu malo fa pe na le si nu le tu malo fono fa vai la ia mal fai pule la tu la ia ilo matala no le to es full fasui la tu ia e so ala pule ia fa pe la ia le tu malo ia na wo to silfia le ia inga le pe ona fa manino mai ai tua manino e se le mana ia
A manino se whaamaninonga. Toe manino se tualalu. Toe manino le awala o le whaamaoni. Ioi. Ne alu ai le taitai a vesea e le tu. Tu mau ma o ina fo le pine tātou te loai. Le moni o le whainga malo le tu lai mai. Tātou Wawa aila iai ma se i o tau sila iai. Ia ma se i o tātou wa aipo o ai tu malo ia le. E alu ai a whapea. Ioi. E le alu i luma, le alu i tua. Ia e pe alu a pe leo poe pe alu whasa pasui fo ile. Ioi. Wa le mena e mauai. Na o lola ia le taimi e a whainda ai. Ia pe al tala fo le fai se tu lou fo ia o le upo e to ia tia ngutu malea. Se a mu le lima tapa mai le ofi. Ia kapa mai fia ma kua asama. O lima se i ofi. Ioi. Ana kako me la fai. Kako ke kapa mai kua ia wale ai. Wa uma. Wa mai ai al kausanga mal kala kupe. Le ala to e ilo le si tausanga. Mena tau tilo iai tu malo. Awal tātou te whawhitauli, langa o le aluanga i luma le soifua. A tātou la e a whaina e a fo. E tātou te e mawhai. A waila le a whaina tele ai ma. O alo ma whanau se tu lou ale tu malo. O nā. Ia na maulo le mela le fo la saune le si vaenga al kiripi le. Ne a fefe hoa i tamai ti whaatau mea i le market. E o mai nu i tua. Ioi. E o le valua po feo i maula. Aisea. Talu e la le mele. Wa foi le wo musu e wha wau le mele. Ai ana fai le mele wa watu le fai ngā malo. Ni liu i aito wha fai a li me fai pule o i tu malo. Wa e o pongi. Tā pena. O le te mosta mai ti te whaatau se mea i le awala. Aisea. Nā wala wai ai se tulo wai ai le me ngā lue ina ai whaatoanga. Wai ai me tua i ai me tua alo. Ioi, ma me o lafu manu. Wai ai me tua i ai whaanganga a waia nei me tei mai le sami i ai mo me foi whai lele ai e whai sua me ia. Io me ia tua i ai tato. Nā olola ia ina ua ola ma tupu le atina. O le ala le si meso. La umai loi whafu. Nā waila ia le e sau ngai whafu ai lua koe te mau ai. Ngā liole ka mau ai ngā lunga. E sea, ngā lau mau lunga lea, le sao sa moe mai wha. Ai leo kako ngofo ma whai mai o mi e kufa. Ngā me leo ma kiwa sa moe, ne ai. Tilo i ai le me leo wai ele. E fui la, o kiripi le mai ai, leo to e sau ai. Le sau wanga la lea leina tupu. Ioi, e me lea leina wha atupula ia. Ioi, le sau wanga o te maitai. To tonu o tātou atunu. Langa lea lava lor kongi, ala ala me ui ai. Ia ala kua, ia, a mos whangpia, e kalima singele, o le taimine o taunta. Ko iki se fulu mau kupu ka ala kaul whangpia. Ia ala kula ele lava kongi ngai ai, ia, oke mai le finge a alunga ilea. Se i tulo. Ia, a ka mua ngai ka maiki alea. Ia, paulo le mea, tapa le finge, o mai oi whakau, oi ave ula. Ioi, oi ave ngai mea, ngau mai leo ka maiki le a onga, ma. Nei ma se mea maua nei along whanau, a le tua i ai. Na tua i la ia leo lea, ale mea le iai. O lau fau tuanga le watu le minsta se i tulou, a whai o e whafunga mai. Liu al tofa. Ioi, te pena nai a inga ia maua lalo ito. Ave fau tuanga inu, mafioanga. Kua i pea e o lai lava whasoa. Ai ave i, o i lea leina whaina ia le. Ia tele o whanau. Ioi, o i lea leina whaina tele o nai tina. Ai sea, ia, o le upo foi lea le whai mai tātou. Ua ova le whapalangi le whai mai, ua ova le stress. Ia sau nei loa ia ni, sau loa ia ni me mana o ai, se tulou. Tu ia le ka le si o ngā luenga le tu. Ia, sau luengi mea le ainga, ia. Lima selau, fia, o feo le atua ia. O fea. Ai a tātou tilo la iai. Pea o lola ina tu lai mai tama lea.
Ioi, ai manuia. Ia meia. Ia ngā whako mai whaalawe, ia, se tulo, whaalalo mai mang palang, ave ka ngā kai le sawhanga le. Fia matai. Ioi, ule koe ia se mea koe oi ai. Vai ia se tulo, vai mai ang kasing whamoa, se fulu. Mai ave ai oile, ave se mea tau sami ale. Ioi, se ave se tia le, sunga se tulo le au whaingaluenga le. Ma, fia uma. Nei se mea, le to e sausi se whakau se ula. Le to e sausi ta mai titi whātau i ngā mai mea hoi e. Aia, le a onga. Aisea, langa leu ngā whatia. O iei tupe. Alale mele na watu e se tu lau whafonga Samoa. Ia, le suotipi, ma le aso, o e ma le oso, ia, ma le naisi. O mea le wa watu nei le poloke. Tau ati na, ia, wisi a inga le ima se mea. Lai vele fua. Ioi, nei se mea. Ioi, ma tai ala ko vai. Tai vai kua. Ioi, ola ia, wa fia lo lesi to, e lesi kamalo, ai. Mai maulo taimi o te alua o te whaingalua. O lua e whai li, susu ele pao. Ioi, whawhanga au mea o maua mai. Ia, au na fia whai se mea tau mawha, mo le afiafi. Ia, luan nei moa, whai le supo. Se tulou. Ioi, mai man nei whai pe maua le whai misiluki. Ia, kako kele. Whai paka, whai misiluki. Ioi, whai pālangi. Ia, alai fua. Tele el talo, tele el tamu, manioka, vai. Tele mea tua i elu tātua tunu. Alfa avlawe, ele eise mea. Awafo ele se tango lima. De lava alfaso. Ia mo lole il mena. Saulo e whaingalua ngai apia mo sitongi. Ngā mo si ngai whang pia se lua koe kangwa kole ai. Ngā ngō o kualfale whai mai si fine. Eise mea to, ia lele a kuia imal whang pia se tu lou. Ioi, peke o mai awale, ia, aisa. Nanga la ngona fo e vai. Ai a fai la le mea lea. Nei. No, le kiripi leo te fautuaina la o fionga le. Al minsta. Liu wa ma ave pe unai. A maisia nei a inga ia. Aisa, ele to e maua sta mai titi e pia. Ele to e maua i seisi e sau e whaatau ni mea. Le to e maua inta mai te o mai whaatau ni ula. E o ai a pia. E o ai i a fioanga i a pia. Taluai lea. Taluai ona ele o iese mea ia. A o piala. A le ngā luei. Ia vai lai kele kai ngā kai a ulsam. Se tulo. Ioi. Tele in whawhai lele ia whaisua o mea umaia. Ioi, tā lesi ala ngā tupe. O ngā lesi ala ngā taumawha. A wasi o tātou atu. Ai leo le whai o le mea lea iei. Ia, na lea lava saua. O le a kui mai ngela le lua se lau. Le milionga e sai lele. Ai lea ia se ngā luenga whai. Ia tunu ue, ia ai maise i tu malo, sia u lea tu alal. Ai maise la ua fionga al mistalo, patino iai, esel ma nei o nepo kalai. Ua manino. Manino lua se la wafi. Noi. A lea whai tio mai whai fo ngā whale fia whai. O lea, o le fia ai o le nu, whaatino. Neo wa ai ai. Ai sea, o lato wa ai ni ofisa. Tu tonu a fio ang. Wa iei ni mea ia pe o mea fau ia wa iei computer. Wa waku ka alo ai. Ia mesele wifi le nga pisa ingi. Musu e fa alu wifi e sunga asa ilele. Ia ala o Samoa. Ia. Sa o ila se mato po kalame fuli al fasa le vale. Fai mai asto e ina. Ia. Pe sa o ingi mea pele ai. Ia. Nei. Awa tātou te whai le upu hoi le masa nisi, ia kako wo se sea ia, kama sela i o ke ngā ia. Teimil nei, Samoai, ki mata le upenga ma tātou wa ai mo le anga ilum. Awa ni o tātou to e taalau minga mei tua. Awa fo ni o tātou to e wa ai po ai, o le wha maoni a ia, leo matango fie ia. Wa o ta fia o o ga pe ese foi au te tau tua ile pasa longa le ale al mista o ta fia to e mai o to ta ia wa il nei vai tau o nei tau sang alu lo luafe lu sulu ia ma va ko ka mai
Ioi, ma koe mai la oli ia. Le hai whaapea mai a, ma. Ioi, na matue o lato manatu. Ioi, e le to e tā ea le lua afe, lua sfuma te olu. Aisa, a le o tūla i mai. Tūla i mai i al tau mawhainga, malta i ala lea. Ia, ole na. Ioi, pai mai wa lewa, na whai mai le mea lea sao. Wa lewa na whai mai i tau sanga ia. Aisa, nanga ele o tilo ma tau mawhai le malo ina ia solo ave ese le mea lea o nai whanau ia o. Ia manai tina ia a whaina. Ioi, pai mai o te tele walu lunga, talu ai ona lea. Nanga awhia leo ngā li i se tulou. Se o la fale leo whaatu ele nei ta iala. Ma nei el fale, ta ia tu le vai. Ioi, ola malmoli, oka, pese aluia leo ngā li. Aisea, nia la tau whai wha onga la whana. O le ala me tua iei leo ngā li. O mai loa, ta halo sanga. Pa mole o fia whai se ma whaatoanga. Fia whai se ma la fuman. Ioi, ia, o mea la ia le peila ona sau noa iei le afionga mista. O mea nā nuu. Ioi, e au mai to tonu o le fono whaavai. Alue ina lola ia le. Ave loa, ave tā pena mai e. O a inga ia. O a inga ia e ai sa moa mo lesi 5 tausanga. Moni ala utala. O a inga ia e ai sa moa mo lesi 5 tausanga. Aisea, nanga o nia la lato tau mwhai e ngalu lue malwha maoni. Aisea, nanga leo wa lato ma ai i lea lofa, ma le anga le lei, ala mai i lea tua, e ala mai whai ngā malo, whai le neafu, le fale, whai le vai, wai ei le tilo atu lunga wa malu mai le mea sai ai, ioi, au lato fo ia, matua ngā lulue malo sia, ta pena atina, awa nei, o lau tala lina, e le taitaito e whaavai vai tangata nei, nei o tātua tunu. Wa lau fia. Wa foi lau vai o ele vai. E inu. Ne to e sau e amo atu vai fia. Ke leo ainga. E tau tuli mai a. Ta i vai. Ioi. Tu po i ei tane. Ka i pe i la teo paipa. Fia. Ioi. Wa ave nei la teo whanau. Wa maua onga e ave iei. Ioi. Ale usa ili itu. Halu ka sing whamoa. Pe 5 ka sing 10 ka sing whamoa. O mai ave i o ile. Ile fale le ave ei whamoa, ia mo mai sina se len, ia mai whaputu, ave ta mai tilau. Le to e alu sta mai titi e whatau se mea. Le to e alu fo sta mai titi e au ina i tei i kalapu maula ma, oi nale wa mauai nai whanau. Ioi, maua la iti e malato wa ai ei mea ia tula. A mena wa le wanga whai mai i ia tausanga, e le o wa ai ma mau i ei le whaingam. Ona tua ila ia lefa mai o ainga, wa tua ila ia lefa mai o matua, tua ila ia nai tama o nonofo ma fase o la taitolu. Aya, ne ai, e le o iai se pine ma se mea e pātaunu. Lau fiongan mista, o lau natu o lau. Ma ai, ma ave el fautuanga il fono whaavai, leo lo iai tu malo, ma ai, nai ainga ia. Ainga ia le e tātou te wa ai se tu lou le wa ai maua lalo iai. Ainga na e nau te amai ai lunga iai tu malo. Ainga fo ia lātou te wa ai iai le manui o Samoa. Mo nei mātai au. Ia e mai se ia alo ma whanau. Ia usi mai pela u whafo. Le se leni le ta milion. E tā se e mai iai le mta upule fe e a fo i ngafa fo i malau mta ngā ruenga ala u fionga. O masina no ve maliana se vai atu neina fata wai por vai aso elente anina tap mi ai fata wai no sfuo no asole te e atu isa wanga fa sanga itinan to mai tai ia ma fana witi a me se fo ila to wi ai ia yo la to mana onga fa pitua o la se sila mama wala o fionga mal matanga rena ni fa fitau o fe ale ye to a le fo ise to ma fiti mo nenga singa sila o fionga se tua fantara lo tau le wa sango ia wa ole sfulu no asole sa fai ole
pe o le prokalame ale e a fiel la langi atua i le prokalame le le na Samoa ai pe o le aso fale le fa mangatu ai ia aso sawang ia le la na lai fo na la awa to i fo Samoa le a pe o se piliota le sfulu no aso le tom fai e to fa malusia la vole ia fe a le ava tu tono tanto atu o lo tatou le se atu pito sin fa le tonu fai no mela o ia la fua i su ngala na fai ile va ngale ia e atono ele tau fa mtala tu sila fia la va e la su foi man malu Samoa lo fa longo ma to tele o ai ngolo a fia ile io le tele io o mau fa ia o ama tu mai ima o e tam fa ia ai o wa tele fo ima kala pol kutonga o la to tom fa ia le nei fa mo ya la foi to te silfia ile banga le to manga ia pe o loinale pe wa su ma ia isi o si so la to a fia ile in mata punni ole o no wi ele o le tau sa ili atu po le ase si tu nga fo e alu nga ia ala le o mo tonu ala i le fo le ala o fiong al mista pe a fai o e fa fonga mai nei por kalame a si fonga o tai au fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei tangai i le taiala lea o le lua se la o le miliona a fai e moni ma muli tai ai le fono fa vai a tina e mai a inga nei vai na le to e vai ala ia le osta mai titi yoi wa le ate sa no ia e moni e sa o fiu fa la potonga o fiu fo e kalesia pau ale o le awal fa ale lei mai a inga ia ni ma vai ta watina ave nu ma fiu anga tu ia le me te penai na le to e maua lola ia le ose a faina o tina monia e le to ia faina fo esia fai fia awa a sauta mai manava mai alu to e mai le uka vai la a mai masa a uma o mai i ai fai atu alu le aso e nofo e ape a fa fieta mai o le fo i nofo ma si fina mata mai ala o tuli le sta mai titi alu fa tau me alu ave la kongiu oi alu ave ia wa ai pe maua o ala wa nai me maua ai mai se ale niu wa le se fa tu anga oi na ngai fual o fatu anga le ai a langa lalto i lalo le o lo iai nei ele o se to i lalo fa pe o le o tato ma sani ai o le to la langa mai lunga la langa mai ia le ngaluenga la langa mai ia Samoa le upu e masani ai aso ia Samoa e lu ma fale le sam ai tua fale ile papa tua fale ile tua fale e le me mauai fatuanga e tua fale le me mauai la fuman ai lu ma fale mauai seia e ala ia le pese foi le fai mai sina ia noi pesele na ai foi David Parker Richard Parker ne lo fa manatu ai le mele na Samoa na wo fionga al mista ala matulu i atu nai amerikanei ne nei tau tua si fofonga o tai au fo Radio Samoa ma ai e umal tau sangal nei a e fatuina se matati el tau sanga le awa a inga ia savalia e lau ofisa awa tu el fon fa vai savalia ma fesili ma tai ai meia ave ele vai ave e se fale po ele lei mana no foi e te tel tonu oi e o ol fa un ol tau sanga po le onga tonu tau sanga le wa le to va ai nisi o fa tau mele ia alun fa na aya wo le on sa ilia ela ia le ave mal tupele ave yo ave ai pilio te miti tupele tupeia fa matu watu ia fa ai pili o alo ma fa nau ale tu malo ave saoi o mai ele o te miti o yo tupulanga na e awaia e fa nau no awa sa mo nei mata ia e pauleo le mea
a o nā fo o le a mai ai lesi ala ngā manuia aisa nanga le wha maoni le whai ngā mālo e ulu o lewa tele na e sao lau sau no wa fiu wa le longa tuaina wa a wha ku ngei i le koupo kalame ai leo leo e whai ia ako ko wha ku leo ele wha pia mai leo ia o tau ea ioi ai paule nā le mātou tu alalo watu esa mātou whautuanga la wa fionga le mista o ikua o a te ko sava lia ia nu ba ai po ai ai ka ki ai pela u wanga ngai fai pisingisi mai abe mo I fa so ai tu ina ai ngai to va ai la ia le ole falawa se tu lo upo masani falawa malpata e mawai asia na foi le la mo si ia nai mo e fai el pa mo fa mo fai tai au le falai fa mo yoi fai changwisi fa mo yoi na le mo yoi mo sina mo fa supo la fia te toi fa wau lesias aya mo sinai fai la to watu ni fa nganga fo ia mo me fa ola ia iuta e vai e ola mai la ia le la te tele ya mai tai I le meolo ia ile le officiale ya fa ola ina ya ala wa watu to na ia o manuia malei yoi fai sua pe o mana a ia ola mai tua ya tina na le te va ia le se se fa na u to o mai pia le te va ia ni se fa na fa te ula le te va ia fo se malingi se tu lo o se toto inaitina ua tele ina faina ona olea ele tatu tele tua ia fo ile tu pa o tama ona elangona fo ioi le saue manawa alu asu mai vai amo mai le kanga vai le pakeke vai sau pe koe afa vai ia a o ke akula ia si finge ia lave lo mal pakeke se tulo pe taila yo meia taunta titilo o fionga al mista pa mulmul fa awau lal po kalamele de o mato wa tuas fautuanga a fai e manuia al fautuanga na manuia la no fo inga la o fionga al mista ia ona fa pele sa matala ia le ava vai atu ia le peseleta o lungai ia ona watu lola ia lea o le ma fa tofa ia ai me se foi se matu alalo le fionga tu mai tai pale bia ia la tam foi atuia atu lola ia le pesele fai o tuai ia se ma tal noanga le neitu la le fias samuai ia le nasa ma fa so le neitu la ioe ele ai ele atu toa foi io ma tangata paua lea le asa auto fa fonga a le a fo isa matu tu ala loat ia ole na matu tele tu ia matu tele fa pe atu ai tatu ta pena matatu mo le nganga ina ia tatu tu fa ta sia i pe noi wa le ala wo tu fa fonga ngalu i mai al ngi milionga mai le la tau sanga le ai wo o mai a toi masina le tau sanga le ala wo tu ta mo fai la su e mai le kilipi le e a watu wha manino ai sau tau wha fonga Samoa ne sau noanga ale a fionga le li mista ma watu ai mal mātou so soan ile mea leo lo a whaina i nei ona o leo mātou whaalongat wa alu lunga i te le o paseni i to tonu o Pasifika ia ai mese foi o si o tātu nu ia mea la lea ia la o fionga tamai tai pāle mea ona mātou te manatu o lea o lo e malanga lo lātou i tai ma lo lātou i lea ia mātou te talo ia maua pele tō whā maua lo malos wha atu o toa i nai le ngata il tino ia wha pēnā la le nganga se aso e te liu ai le uto ia alofa le atua ia wha pēnā on wha tau nuu ia awal tāpua inga si o tātou atu nuu o lo tāpua i mai ia maua le toa maua pēl wha o tauta aua te whewhi pe ia ona mātua batu ai mai se o lau po kalame fai mai ia le upu fo le salamu le e luful tolu ioi o io valu le o mamu e le ai mase me te whewhi ai ioi wa na te tai ia oi
i le mea o iai le vāmua. O ina e mai ai lo to film. O te fefe. Tai ia o e le tua. Ia e maise le whainga malo. Ia tapua inga foi lau fionga le Suipres pa le mia. E maise le kapineta. E maise le whainga malo. Ia Samoa sifo. Ia le na. Ia mātou te whapene atuai. Ia atonu foi lea vai aso. Ia o le nei lava vai aso. O le vai aso tātou te tāpena ai mo le pepe fou Christmas. Manu ia tele le Krismasi ma ia maua se tau sanga fo ma tu e tamu fai atu fo i leva ias ia se ia o lava ina tātou lulu lima ma whātou whātu pe a sopo iai so tau so i fua a so mātou wola i le lua afe lua se fulu ma le tolu ia pe ama vai le mu atu le nei tau sanga ia le mea lea Samoae a le asa au tau whaafonga ia le afo isa maa upu o tau mo fai e vea lo tangata fai masui ia alofangia whamangalo le au auna. E poto lava le tautai ia ai le atoa atu pe o le ngana. Ia la fuia i nuu foi mei o kako fai o nuu foi leta. Aina ia o inai ngoto iai. Ia jesi foi upu o le tau tamali i lau whaafonga. Te whaafo i mai a tau papa. Me la le nei tu la ia. Fionga i whaatonu. Ia le sunga ia tula epa whaaftai li o sua. Ia, ma loo nei foi tangata i le mau unga nei a fiafi ma te whape nei atuai. Ia, manu ia tele, lau whaafonga Samoa. Ia, ili tue whao le nei lang. Ia, manu ia tele le nei a fiafi. Le pese lea la whai o atuai. Ia la ma pokalame le nei tu la. Whai mai, Krismasi fia mai a kolani Daniel Petel. Ia, sipo fonga tai au fau Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Lana wonang taya inga luenga iki te mafai tofa te fuasamo oi Soy a fia mai
ia e ke visi masi fia fia Ciao sama fo manuia E la lolangi e te pesili e ia te ai Ia te ai O te tau tino tu ai lo la bona iai La bona iai Lona whana umai o mai e tali sapai Tali sapai Whaamama lau loto e a whio ai lo tato matai Le la lolangi e te pesili e ia te ai Ia te ai O te tau tino tu ai lo la bona iai La bona iai Lona whana umai o mai e tali sapai Goodbye, my feleni, ole a o te Ola ole vasa, neli e pola i belefi E ngalo mai sa mo, si o ta ele ele E mana tua vai pe